te toe whatalo whatu sa moe lau whawhanga i le nei tu la fiafi. Ina ua vai atu tatu teimi ua suma whamiuti te aili tu la e ono. Ia te tonu o teimi mai tu la masani fo i nei o le tatu tutua. Ia ai alau tu fita whawhonga ia so te tasi o le vai aso se ia vanga nā ua iai nei fisu ia inga. Ia ona whatoa. Iai leo se inga api o le teimi lava o le tau fiafi. Ia o teimi masani ia o le tatu tautua. Man au nanga. Ia ua lava lau fita whawhonga sa moa. O fia lava le lalulangi o lo o peona e mafutei ngai. Le tautua man au nanga whai pea. Alau si whonga o le tai au fau. Malau tō una masani tuila epa whawhitai li o sua. Ia o le aso lulu. Leo tatu iai il tautonga nga le mu. O le o ngā tonu nga le mu o le nei vai aso. I le manatu o le toe vai aso le nei. Wha uma le vai aso fau le masina o iulai. Tatu anga ia tulea ia au kuso. Ia po le masina lona valu o le nei tausanga. Ia ua whaatele a ilava ma whaavave ia le mai o aso ma le tātou anga ia tu i le whai unga o le nei tausanga. Lea ua fitu, malu, iwa, sefulu, sefutasi, sefulua, uma. Ia le lua afe, ma le ono, lua afe, lua ono. On tātou anga ia tu lea i le lua afe, lua sefulu ma le fitu. Ia ma whaasolo lava ina whaatupula ia foi numero tausanga. I le anga ia tu i le tolu sefulu. Ia tolu sefulu fo i e fesuia iai foi numero wha le pāle mene. Ia masuia i fo i ia matapena i lo tātou atunu. I ona tūlanga o meo whainga pālota ma mea whapena. Ale au ona masani lava ia le si fonga le tai fou ia malfianga iai maloutou pa ia maloutou mamalu ia o loutou ona masani o tuila epa whaftai li o sua. A o ngā soro mai aso ma mou atu aso. Ia e te whaalongoina lava pe whaingatā ona maua ia whaalongona ia. Ilo tātou teimi talavou. Teimi o tātou witi o malaulau le malosi. Le soifua ma le ola. Pengatā ona tātou lope tai ina ua le tio sa o tala. O lou soifua ma lo ola e lau tele ai le alo filima. E whaatusa le ola i le alo filima o le tangata. Ia e whapena le nei aso. Langi le leile aso. I le tau ma le whaitauina o le nei aso. Mai ai le tae au. E le i longa na vevela le nei aso. E malu lona mai ia pio no fetu e mese lava mo meo nuu tu matawhanga. Iai le nuu le nei mātou te no nofo mawai o nuu tu matawhanga. Mātou te lata i le ocean. Mātou te tūla lata i le sami. Ia whapena foi o na sau o le ale vevela, le ale maualunga o le whaitauina o le tau o le aso ma le aso. Le ale vevela e malu na le pris ia po le tau malu fo le savili le saulunga o le ocean. Ia na te au mai le tau malu, ia i matone ia la talata i lunga o le sami. E le awhainai le maualunga o le vevela, ia po le alava le tuainga tau iai le tau vevela ma le tau mawhanwhana. Ia e whaitau whapena lava nuu tū matawhanga. E le na o mātou e le o Long Beach, ia whasolo atu le tūle luatuanga i lunga ia e pe iai Redondo Beach, whasolo le tū i sae, o Huntington Beach, whasolo atu Newport Beach, whasolo atu inu nai e tūra lata le sami. Le aluanga i le tū i sisifo, ia whasolo atu i le vaenga o Torrance, arunga i lunga i Palos Verdes, whasolo atu i ngā Redondo, maluatua ia
lata oceans ile ocean e pe ona I nuuna la tu te maua fa marianga ia me le malu o savili ile vai tau ia fa solo to le tu sa e anga ile lo Dana Point solo to I Senieko ia onu uma fa pena e tu la lata I sami ia la tu te maua ia le to pola lava la le tau bevela ma le e malu lava lona tau malu o savili ia la le nei aso ia ma le matu fo I tau I nei California e ui na bevela a o lo o maua e I matou le malu o le savili ia pe le titia si te mina na ki ai le air condition I tonu le matou po le AC tonu le matou fale ia mana ia lona malu le nei tai au atoa ma le nei aso atoa ia le matou tau fiafi ua le toe mamau fo ia ona o mai le o le tau fiafi e le alofa o Yesu ua maliu talu itanei e maua I la manui ia ele mama ua lea ele ma fola lea ele ma fola lea lea lo fatele o Yesu ele mata uale awe le puanga awe le sasama leta e o la iau le pangota ele mata ualea ele ma fola lea ele ma fola lea e alo fatele o Yesu ele mata le fia waiatea umailo fautua ilunga iwatu moailo lotone ele mata uale ele ma fola lea ele ma fola lea lea lo fatele o Yesu ele mata le file muayatea ule fa moe ua fia ua mau ai loali I ele mata uale ele ma fola lea
ele mafola fola lea lo patele o Yesu ele matau ele alofa tele o Yesu o matou vivi ma o matou whawhetai e tusa o le alofa malo pule whawhetai anga lelei au lia malemanuia le nei o ngā tutono le nei vai aso matou te savavali matou te folau ma le mautinoa o loo matou folau faatasi ma laufio o loo matou savavali faatasi ma laufionga matou te fiafia ma vivii faiaʻe ai le tagata lava ia auā ua matou mautinoa te le utuulafoaʻi i matou e le iā se isi alofa sili ma le alofa pei ona iai upo le pese pei ona iai auafioga e faitauina o le tatalo tamae faafetai i laufio mo lenei aso faafetai i le ola ma le malosi tuluʻi ua lauga tasia ai i matou uma i le alofa faafetai i mea uma lava o lau leoleoga o lau puipuiga o lau taʻitaʻiga o lau tausiga o lau leoleoga i le ulufafo ma le ulufaleā lele ua matou sapi ai aulia manamanuia o lenei aso solo atu i le faaiuina o lenei masina i le ulu fale atu i le masina foʻu i ia laufio faavavau e faavavau lava le matou tatau tamae auina maia lou agaga paia e tautoʻalua faamagalo i o matou sesē ma o matou leaga iui magalo ai o matou tagata i lou lava alofa tunoa ua matou o le mavalaau ai tamae magalo i matou le toto pai o e keriso lo matou alii ma le faaola iesu le alii ma le faaola amen Ele alofa o Yesu ua maliu talu i tanei e maua e manuia e manata nice. Mana yo pese fitu se furu mato. Ele alofa o Yesu. Ua maliu talu itane. Mafoforo loto ne ia. Ia asisi mena maliu o Yesu. Nothing else but you and I, but you and me. That's all. Si le fofongi o le mea. Si le fofongi o le mea, fe mela upu pese. Ele sili lava le alofa o se tasi i le nei alofa. No one. Le ai se isi alofa. Ai sea, non foi o le alofa nai le uti. Maua mai le Ioane, Evangelia Ioane, aolona mata upu se fulu ma le 5.
fulma le lima le Ioane, au lona foi upo se fulma tolu le ia le pesele, le na ave iai le taula iai le va ai le fatu pese. Tangata na fatua le pese le fitu se fulma tolu mai la tu na tu fatasia. Ta tia ia le fa nota ina, wai pule ale tangata ia na nota e fa nota le pese. Le fati, a o upu ma faufonga o le fatu pese. Feme au mai ai. Ili au mai ai lalo se ulu. Ili au mai ai lunga na awara tele. Ili au mai ai lunga se social media. Na au mai tutonu a fionga ale atu. Ioi. O ala fionga ale atu. O le tusi Ioane, o lona mta upo se fulu ma le lima. E ta ua te lelo pese atu pese ia. Ia fai ma faa ma mafa le tangata Kerisiana. O pese ia. O a fionga. O ana fionga. Ioi. Lea ino fai atu. Le pese lea na fatu mai le fatu pese. Ina ua fai tau ma tilo ma va ai ilana fai tau le pese lea le tusila Ioane. E vangaria Ioane. A olona mta o pusfuma le lima. Le fapela na fai tau ina. E le sili lava le alofa o se tasi i le nei alofa. Ia tuinatu e se tasi lona ola. Mo ana wo. Atoanga na. Le tutonu le fiplea. Ama nei alo fai tau ina sulua su toru su fa. O la upolo inga le nei. Ia o tou fe alfani. Pei ona o alofa atu ia te o tou. So o le polo inga. It's a commandment. Al polo inga le mea. Le ala al polo inga. I le sili lava le alofa o se tasi ile nei alofa. Ia tuu ina atu e se tasi lona ola mo ana o. O au o o tou. Pe a fai tau te faia mea umalava. Tau te fai atuai o te fai atuai ia te o tou. O le aungani. O le upu a tango nei e te alu e te whaitau i le mata upu the whole chapter from verses 1 till the end, to the last verse. How many verses? 27 verses. Chapter 15. Whautalaina o le vine, moni, maona la. A tango nei la e te alu ni whaitau e mana ia le langa pio le te watua le whai upu se furu marato. Pauale o le mele ama le po sfumato na fa pe mar sfumato ele sili lava le nei alofa ele sili lava se isi alofa nei lo le alofa nei pi pauale na ele sili lava le alofa se tasi ile nei alofa pamna ai ata tu faitau atola ile the whole chapter e manino atua ai le tatu pavai pe isia no foi Yesu foi mai le ia ona faunga lore Yesu le meo le metafor le metafor pe se tala fatusa fatoto le metafor ile vanga o le vine o le la au o le vine io te le lo ele mau sa mo se vine o te lo ai ana whapea na tusi sa morta tu tuspaia. Manu e whaonga Yesu se metafor ngai se koko. O au o le koko. O la o tau o le koko. So se la e le fua mai e tipi se ina matongi lafi. E langa o le tusi mai foi tua wha e pero. O mea fui la e maua i tua fale, luma fale, au tafta fale, o le tonga vao, o le sami, o le si o manga o lea nuu, lea utatu ta ua, o le nuu o le atu. Ma tusi tala na la tusi tusia tala ne, e tusi mai la lunga o mea ia, e tusi mai lunga o le la tuwa ai i le surroundings, le si o manga. Tusi mai lai I whapena, a o le pei o le
the place and setting o le mata pule pi ne tusi mai I le po o le toe tau saminga fa mawai a Yesu monso the last supper just before lona fa sataroina o le ainga na pi o inale mawai le tala no mai le afoi le fa nga Yesu le metafore le o le upu fa mafaina I o tu mau I o tu mau le melea I o tau whapea na tu mau I o tau whapea na tu mau I o tau tu mau tu mau o tu mau o le upu whamamafa le nga se I o mai ai I le whai upu se furu marito le nga o lo tala noa mai ai I oe I le mwhaila na tatou manino I le whai upu na le whai upu se furu marito e le sili lava le alofa o se tasi I le nei alofa pe au tatou le whai tauina le ala le ni whai mai o au o le vine oe o le la o to o lo utama o le ngalue vine ia o lo utamana te loa le leile vine aisia o lo utamana tutoina le vine e loa le leile e le ngalue vine le la le aunga e le fua mai aisia e le pipi o na tipi e silea e mau le taimi e fa alue ai ma mawhai fua le tino le lao ai le fua mai ni ona fua le tipi loa matongi I le afi a whaonga ma tātou tilo I le metaphor le o whaonga Yesu I le tusilea ioe e le whaingofie lona whaongaina a o upu tau mawai upu e totonu o le li o vaenga o lana whaamawaenga o ana toi upu I ona so o le aene nefu ona so o a e mea e tala noa mai e li pika kukamani o le ua tala noa tu Yesu I ona toi taimi ioe o le lumana I o le aso so ai o le ao o loa Yesu le taunu unga o le soifua tau lama ma le soifua fau o le tangata ioe e le fata oto lea e le tala lea Ioane se fulu ma le lima e ona fai atu fai tau atoa le chapter e fai ngofie lona wha manino mai ia I tātou ioe wha au ngā Yesu upu ia po le metaphor lea o ia o le vine ioe tātou o na la patai ai Yesu e winga I lona toi vaenga o lona soifua I lona I le whata ma ia e oe mau ma tātou uma o lona soifua aisia e mo ia o fia hafe tausanga a o mea na whaia e ilato le lava tātou te whaia e o mea le te mini o lo whapea o no tātou whasa tauro I na pea Yesu e ala I tātou winga o a tātou wa mionga o a tātou wanga ioe o lo tau soifua ma lo wola whetuia ioe e o maniftoa o mani ana tala doa malisi o li liu ioe tau te fiu tātou te fia miotonu ai tātou te lea miotonu wa ai tasi le meta ua I le alofa lea aisia leanga o le upu tau mawai a Yesu le po a lumanai o upu e wha o lona tau unga e taua miotonu ina ai tātou ioe ese na kaukia ese na matautia o mea ioe e le alofa o Yesu
ua maliu talu I tane. Mai vai. Straightforward a upotese. Ka fe lo alofa Yesu. Pe ana e le alofa. E le isi se maliu fua mo I matou. Ioe. Maliu fua. Oki fua. E aka koe. E pia upo le atunu. Ioe. E a unga le tausili. E tinga ina I le tiki. E a tatou a whai lea malena le nei malena. E tinga ina ai le te ia ua vea le soifu malena. E sao. Ioe. Ale winga le nā le au o le tala. O le aunga o le chapter lea. Po le mta upu lea. O Yesu I ona so. I au tu whiala whani. I au tu loa whe muru muru wai. I au tu waru lofa. A lofa le tasi. Ioe. It's a command to his followers. Remember to love one another. I au tu whiala lofa. A lofa mai, a lofa atu. A o whato nunga fo ile mo oi ma tato u. Ai ne ile reality o le mele. Le mele na te eo fai mai whape Yesu. Le anga fo I o le manino lele. Ana whape loa e tato te whai mele o le alo lofo tasi tasi. Ile fai me se upulea. Ele keke ia fai mai so le I o ko wherfangi e ana au mai le reminder. Knowing very well, kau ke le wherfangi. Ele ingi me kau ke ngofo le tato te nofo ato e sausi whaupungo so le se o ko I o to wherfangi. E tasi, there's one and only one reason na whai mai le upu. E loa le I tangata na whai tato, tau te le wherfangi. Ana le ana I loa e le atua I loa Yesu tātou te wherfangi. E le whai me se upa pēr. E sao. But it's not only a command, but it's also a reminder. It is a reminder to everyone, to each one of us. Yeah, so le, se yo tu loa lofa. Yeah. Ale o ka kulo ngi me le ola ka mui mui. Ata fa ngi sa ka mui mui e uma se mui mui nga. Ka ke falongo ko suri. That I don't feel comfortable knowing ele ka me nga fai. Yeah. But that's our nature. Le mafuanga na tala lea. Le mafuanga na o fasi o le metaphor le fa nga Yesu I. Ko ke le ku maulo ia Yesu. Pa wale me ko ke faia. O lea kau mui mui, kau whaleanga, kau lama lama. Am I right? E sa o sia tato menti pēr. Ioi. That's the commands to his followers. Please, Peter, Simon, Otouma, love one another. Ioi. O le whamai moe na whai ai lunga, o le potu au pito ai lunga. The upper room where the final, the last supper was. Ioi. O le farewell, o le whamavaenga, o le ainga whamavae a Yesu mana followers. And so, ioi. O ana tui upu, I ele mele. E ta pena I ona so a o lumana I lona whaasataroina. O le whataoto, o le whaamavaenga, o upu tau mawai. E whaamanatu I ona so I o tōtū mau. Ia whiawhuna mo e ma, tato. Ia. Pai mai upo le pese. O iai, ele sili lava le alofa o stasi. I le nei alofa. La mea sili le alofa. So le ngai ngoki.
Nei ina sasa'a atua mai lona soifua ma lona ola. Ai a whaavasenga le alofa o le tangata. Mea le leni whai mai tātou e tātou te whai mea le whai e se alanga whaavasenga e tātou le alofa. A o le atua. Le ai. He poured all. Sasa'a atua mai le alofa. Nei se mea ntotoe. E a fwoi lana whai ai e le tina fwoi le tala a mātaio. E le tala noa iai le au Ioi, mātaio mareko luka. E le a fia ione. Mātaio mareko luka. Nena whai latu tala i le whawhine fwoi le nei ta ele whangu. E se mauri maua le wanga ia. Ana whanga mareko. Mātaio. Mātaio i ele tala lea. Na tata e ai e maria le whangu lungo le ulu. Nā le mea le mafua angore tatai. O isi whai mena li lingi le whangu. E sau le tala mātaio. Mātaio. Na tatai. He broke the bottle. I lungo le ao o Yesu. A whaavasenga lemo tatai. Lemo o le... Isa. Kiri mea. Pero, se la hemos solicitado, che. Pero si no. Somebody close the door, please. So fa malu atu. O te ilo vai atu o le o le nā Samoa ia le taua o le whiau lea na o le taua o le tātou ola tū mau. It's all about abiding. Tū mau i tātou me tau le alofa o le tasi i le tasi. Fe murumuru ai. An fesili. O vai ele ngā mea ia tātou te mine. O vai ia tātou. I don't think so. A tasi sia fasi mea tāua sa mo e sa oin mea le e tawhetu ai. O mea ia whai mai e tuspa ia. E ala na whai mai tuspa ia o tau whearwhani. Ele nofo whai mai. Ele te pea me foi le masani fa tu po kalami. Ele ai ma se me tau o se
tatou tatarie ma tatou fia. A o latu fatia o ting elem feno no to fia o latu fa atu ia o to se ia o to walofa ia o to on site. It doesn't make sense. Ele make sense le fia o tatou a sausa si fe mai a tatou tau ti on site. Fato a o ke le upu on site. Ina ua fea ngai tatou ma mea tinga fa pena uman me lea. E ala na fai mai Yesu, e ala na fai mai polo inga. Ia o tou whalawhani. Meaning, loa le leia Yesu, o le naturo tatou, tatou te whi ainai. That's the human nature. E fia sili. E musu e ui lalo. A tatou fia e whai upuia, se o lalo e mawai malo. Ioi, tau te fia e upuia, e longo le lei le whalongo. Ma nei e whalongo. But we can't, elem fai we cannot. Na tatou, ai o le wha manatu lea ia i tatou. So le se langa le pila lau ngatu le mea. Ai whapena, ea fia uma ia tatou, o oe oa uma tatou. Ele ai masesi o tatou e sao mai mea ia. Ale winga leo fe aufa le atua. Olea. To remind one another. To love one another. It's a command. Ole whamanatu ia tatou. Te wale se meleanga. Aisha, ia aua ni wha tupula ia. Le meo lea. Ia se temi fo ia matatara no masesi. Se sangata ia le temi. Ia lulula talano. Te ia u talanoa ili sangata. Ioe, so amare te ia ua negative le talanoa. Ioe, a whaila o le negative la u talanoa. A whai o ngai negative la u talanoa. Te lo la oe. A wharongono me whaila o whai ngā luanga pa ia le atu. Ai o atai la u tala le whai atu. Ioe. We are full of negativities. E negative me kako ke whaia. But the once I remind me mene ia tatu sole, se sere mele whai. Sasi fo i kako mene whai. So ia kako ke ola kau mui mui. Ioe, whai atoi fo. E mali, it's funny. E le funny keli. E sa. Aua angi i whawhia poko se si mea iau te tala noa whai. Aua. Aua ni whawhia poto stangata. Ioe. O risi tangata, ele malo lo lele. E sa ili e su e alu e tamu whai e su e se tangata fo lele e loe masani ati oe, masani ata ita. Na tamu whai le whisiri e te loa e le lile, e ke lo le. Tamu whai e su e se ila, e su e se me wha leanga ai. And that's very bad nature. Iwa. E le ala whai maile tala o le pesele na tatu pesene. O le alofa le na alofa Yesu ia te oema. Ele i whai pui pui. Ele i te oto le whai mai. Na oti. Na o oa i le o onga o mea uma. Le mea na ngata ai mea uma o le ti ngā o le oti. Na o i ele alofa lea. I se soka koe whapea. E mwhinga e o ki sui sa u. E mwhinga e o ki sui sa kwa mamso kinga. Nobody. E ala ne whai mei upo peselea. E le alofa o Yesu. Ua maliu talu i tane. E mawai le manui. Ia ele mata ua lea. Ya, oleh na. Upu mata na tatu po kalami.
Ono sa'i mea si tau ia o te whamalulu atu mea sa tau senda tatu link o tatu malo e tau mai leto e tau mai le toru minuti i e tatu malo whalolongi o le nei aso e na o muso e bawe sent le link te ua expire ia le ua whawhongwhonga mai a le tatu malo ia na ua alu atu le tatu link ia o le uta toru minuti ia o na Tianin tatu taua e fia tanoina o tatu malo fo i o le neia fiafi e le fou i tatu atunu e le fou ia auto tele ia o lona taimi mua le ilunga o le tatu tautua ma le tatu o unanga ia lea whatu a maua ia se apanoa ia e ma te whatasi e lunga o le tatu porkalame ia o se whamanianga fo i le tono le nei atunu uma nei malo ia mese le tatu tautua ma le unanga ia ona o le taimi lea o le sungere li fo mai ia Dr. Pa'u Roy of Sange. Le ia la vanoa. O te mawale nei ia vanoa fa auro sa moa le atupele ia o le uanga i maili tatu malo fia ngai male nei aso. E le fou ia te utou io e le tofa ia Pa'u Roy of Sange. E le ngata i ona tulanga fa le malo ia fa le porkiki ma me fa pena ia o seli i fai pisinisi o seli i longa fo i
o loo au mau tu tonu o le malo Amerika Samoa. Ia ele pio no fai atu ele fo ia te utou, ia le fo tamali i le alo le atunu, ia ilona sa ili malo, ele ngata i tu tonu o le malo tu totasi, tu tonu o le whainga malo tu tuila manua. Ia ai o lona foitua fo i o le soifua o ina, ia pe i matele lava ili nei atunu, malo Amerika, ia maona Universite Maurulunga ia le olo whapalinai ia le sunga ia porto wha ia pau ini wha ilonga longa Maurulunga ia ai ole a tele se vaenga o le vaenga ilona soifua o uina ia pe a whangasolo le ma tautua o le yaso ia ve ia le nei temi ia e manatu i upa ia mau sa mau whainga wha le atunu le anu watu ia le tatununga ia o le temi o le minute ma le sekone le temi taua ia ele mauina se temi ia ono logo temi le malau fiama malau to fapa ia tentonu telefo ni mata upu mani me e ono simia ese mai i mata upu mafuai ono ta filo i mata no i le ne yaso au manatu vatuia le ne ava noa ia se ia e tala mai ia a matanga fo i o le tautua mata por kalame ia e fapa mai i lo ta tunu ia ona whanga solo i leo le tā tautua mananga ni aso ma le whalo lava lau to whapa. Malo soifua. Epa. Soifua mania. Masalo leo o manino le whaafonga mai ma maua lo leo. Manino le whapa. Ia, malo le soifua maua i lau fionga ia po o lau stunga fo lo whamatua tumu iai ia le polokalama i le neitu lao le aso. O te whafte i te lava i le avanoa, vai ane le whafafonga le tonu, pa ia i Amerika Samoa ia tuila manua. Ia pa ia sua man vai whanua fōma i tūlangi tu au ma la taua, ia sa ole ma le launiu na sa lua maupu i mapu. Ia whape pa ia mawalunga i le motu sa i le fio le la au na mtasi ya Samoa ia fio fatui ia whape foi le ftalenga i to maupul manu tele. Malia le vai foi le fala oto le tapua inga i tu mua mapule ia o tau pa ia sa mawhainga ia ele atoa i sa whamtalanga i le fia finei ia ai o te teltonu ia o loo ato li o le masina le soifua le tonu po fe lava lo mai ia le nei foi fasoa ia fatasi ai ma le taimatali o le tatou polokalama ia faftai le tua le nei foi ava no matangofia o tatou felo ai o loo o faso atu atu ile epa le polokalama i nei ile no foanga o le kalesia sfito te fio mai kalesia Samoa i Compton ia California ia o lo fanga solo ai ia semina ma o onga i le matau po fo mai o ngase le pisi po mai le pisi po non-communicable diseases ia fa pitoa lava i le maisuka mal toto mawalunga ia ma wala ma fai ona to fa fo ile so fu tangata na to tonga tona yai Manila ia mai le fo le nei polo kala mai lalo fa manu le kale sia fito to fio mai il ofisa ulu i Australia ma fa solo mai ia tonu al Pasifika ia mai o le fo i ua fatino i Samoa il vaso mavai ia fatino po ia Amerika Samoa i le tausanga usola. Mai o le lava lao o fa ua wina le polokalama le i le vea o lo tangata whatau waa ia maave fe au ma mpasa o polokalama. Malia. Ona natu ina ia fesosoani i na yo tatou tangata Samoa a po fe lava o lo au mau ma papa au. Ina ia mawhai ona ave ese mai wha mai o suka mal toto mawalunga maisi ngase lea e whai ngoina o ngase le pisi. Ia mo muala le o whai ai al plokalama le nei Amerika mai wa mataina i California i saute
ia ona o to telefo i o tatu tunu o lo o e mapapa ao ia ai o California saute ia mai o lea la ua a matamea ia le kalesia se fitol turfio mai Compton i le plo kalama ua fai ngoina tu le epa ma le fafonga nga Samoa ia o le 10,000 toes po le se fulu afe tamai mai vai ia mai o la tou la lo a fia i ngase o le suka e peise i o vaenga na o le tino tulo al fafonga mai e mua ona ave se ina pe amalu si tele le suka o tangata e amputate al tamai vai tu o e ma fa solo i lona au e maisi a fianga e mala mai fo mai o lo ngafa male mata upu o le mai suka ia mai la to wa fa ina le mai suka ia mai e pese i o le nei tau mawhainga. O le tau mawhaile e sefel ta mai vai. Le ala ua pai ngoi le polo kalamor se fulu afe ta mai vai o 10,000 toes. I le langona e te tau na sefe ia ta mai vai o le tangata soifua. Ia ai e toi whaafoi le soifua o le tangata i le mea te tau na iai. Malira. Mawhai ai o na le toi maua i le mai suka mal toto maua o la onga la le tu le pa wa to nei le vai aso fai nei le malu le kalesia hospital turfio mai Samoa Compton ai o le pola tai au le tu la fitu le fiafi o le a pai e no le fati nonga i le tape nanga o mea tau sami po mea tau mafa e tau sami el tangata ua afia i le maisuka ina ia aua nei tu maisuka ia tau sami e mal tangata fo lea toto maualunga ina ia aua nei toi maual toto maualunga ia mai o le na ua o tu ina tu lau i meli le flyer po o le pepa o lo tuli maina o lo o iai uma vaenga o le Nepolo kalama e fe sosoani iai tatou tangata Samoa i California i saute o le se senga tu le Apple plo kalama le nei atonu o le Pasifika mai nei Amerika o tatou nei Amerika e tele io o whalemai fo io urgent cares Maria patasi ai ma primary care se anga i tangata e fuai le suka mal toto maualunga o na tau mai le fo mai po wa fia o i ngase na ma awala ina ia fa lalo ai pe e tau tu ai lalo i el suka mal toto maualunga ka mola e ia tangata e le fia o le falmai e se asa o le falmai ona o le vainga ia anai o tatou tangata lo ngā lulue i le vaenga o soifua malolo ina i Samoa. E whapena foi Amerika Samoa. E te i o le tangata le fie loa i a fianga o mai le pisi i o latou tino. E te tau ana ese no whanga whapitoa e o iai. E peise i o le whale mai. E mo le tangata foi lea ua la vea le vai tu lo e te tau ana whaile fusinga. Ia maisi tonga fitinga e masani ai ia i la tau e anga i mei o whale mai. Malira. Watu la tangata i Samoa po Amerika Samoa e whisilingia le fo mai. Voi le suka mal toto maualunga. I oisi teimie e tau musu ia vaenga se fo malolo ina e whaisi a kinga ia. A wai le ave e se wha mua. E peise i ave le wha mua tangata voi le la tali oti. Ia ono manuanga i le tino po le ulu se itulou. Ia maisi a fianga e mana o mia ai ia le ngā luenga whaavave a li matamai tai fo mai. O Amerika la, e tele i o primary cares ma urgent cares o whale mai fo i e whaingofia na o iai ia le atonu e whai ea la tau tala vai. Ia mau mai ai ia le reporti a mel tangata wa fia i le mai suka mal toto maulunga. Ia whatasi e mafuala au e amata o na whaonga ina ia au mai ai lalo ngase ia. Ma ia awene i o le soifua o le tangata i le maualunga ma le mawae e ono pe e le fatu pe umailo na ola. Malilo. Ia o
o le winga la le o plokalama le whaasawali nei. O lo o whatinoina i nei Compton. O talo sanga i fo ila ia le lango mai ale fale mai ale kale sia sofitu lea e San Bernardino Loma Linda. Yeah. Ia Medical Center. Mai e tāua la ia vaenga ia tātou te whaso ai. Ona o le sootanga o le tau mawhainga le tātou whainga malo e tau ala mai le whionga le li pāle mia, le whionga ia lauli al mali toa, ma le minsta o le soifua malo loina le whionga ia vao au. Yeah. Na whaia i wheso ta inga ma le whale mai tele Loma Linda i California nei. E wheso soani i le tūlanga o le pangati o Samoa i ngase po wha mai le pisi. Whatase manisi o au nanga i mawhai o na whasosani atu ia i le whale mai le nei Amerika. Moa tātou tangata. Ia, o le tausanga la le ala sau ia mati Mayuni. O le ai malanga whapitoa mai i Loma Linda. I le aonga whafo mai, whatasi ai mafo mai le maota ngase Loma Linda Medical Center. E a ngai sa moa ina ia pava ai mana o nga ia sa tārsanga ai ia le fionga le li pāle mia. Whatasi ai ma le fionga le li minta. Ia e o whatasi la ma le plokalama leo lo tau mawhai nei. Ro le suka ma le toto maualunga. Masa ili a wala vo lele e reverse ele ngase a wala o nga ia e si la fia e li mata mai tai fo mai ia ia sa mose tau on sai matango fie lava le mele ua nga ia ile martanonga male to fai apa si tau masalo po o telefoni po pala what's ia ia e mafaila ona anga i maile tonu ile seminale faitai au ia le tu lai fitu ile tua tusi le naulo o tusi el tato flyer. Ia, ai olo o iai lau telefoni o le valu whai wa o tasi tolu whalua. O le valu whai wa o tasi tolu whalua. Ia se i teimi ona message atu lea e lau messenger le numera. E mawhai ona wheso tai iai lea tonu pe a wheso tai atu ilo ofisa. Ia, ai o le aso atai au pe ona whai lo atu le stofi. Ia i le tu lai fitu le fiafi i nei i le hola le kalesias fitu Samoa i Compton. Ia o le a whai eila o onga lea. Ma whai loa tu aile ta pena ina o mea tau mawha. Au wale a maua lea wanoa e tofo ai tangata i mea tau mawha o lea ta pena ina. Mo i la tau ia maua le maisuka. Io na ngai ale o tangata ia ta pena la na mea tau sami i le fale. Ale ua watu ia le formula whaatasi ai ma vaenga e ta pena ngai ai. Ia ma le whao ngai na. Ia ona whaasolo i lava leo le plokalama tangata ia se ia o ina ia i le swinga wa e tau na uma le tolu masina e whaatino i le plokalama. Ia ua tau na pa ui lalo le fua foi le le suka tau le A1C le toto tangata. Ia mai lo ai ua pa ui le tūlanga ua le toi mau le suka. Ia ona whaatino lo leo le singai o ingai maintain ai la le tūlanga lea. Ia ua lava nei toi mau le suka ilo na soifuanga atoa. Ia mai ele fou le plokalama tuna epa vaene whafonga le tonu. Ia ua silia ma le iwa tau sanga talu na mtaina le plokalama le ai lalo le. O le whaamalu o le kale sias fitu ilo na ofisa unui i Australia. Ia mai ua umanatu te tala le plokalama le ai so tangata so i fua e mese lava neo tatu tangata Samoa lo
e mpapa au Samoa, Mrik Samoa, ma so se atonu lo langi o lo a fia i ngase le pipisi nei. Ona o lea au te talitonu. E iai le avanoa mo tangata ma fai ai ona fai ale suinga. Ma le to e ngase nei. Malia. Ia, mai mo le sila fia tu lepa. E to a tele la to ya Mrik Samoa sa fai anga i el polo kalama le nei mai wale o to e mau le mai suka. Wale o to e mau le toto mau lupa. Pe afa pe te fa maoni te tau sisi. I vaenga ta itasi o le polo kalama. Aua o le lui tau o le tau i vinga ma meio me tau sami ma me tau ma fai le fai ngofie. Aua e peise i o le identification ai o tātou Samoa o ngei meo mea ai vaenga al whaafonga le tonu. Po le ale le leo le sao ninga o le fai poiponga ma le whaapaianga wha le tonu le me tau sami e wha le tonu mea uma. Po le a foi se mafutanga. Ma se tu whata singa o tātou tangata. Ele lei uma mea uma e a whale kongulu mea ai mo le anga uma e ma mea uma. Ia, ai, ele le ale a watu tu sao pea. O le tangata le wa whaina le mai suka mal toto mawalunga. Ia, ele te tau ona to e so ona tu ina nau i mea ai a wawe e longa condition. E te tau ona whae tete. Ia, mai te tau fona wha pele i mea uma e tu i te tono lona fufonga e tau se ele tino. Ona leo to ato to le malosi. Tu pe le tangata le malosi e sa loko ye. I la na ia tau sabi. Al tangata le wa ngasengas. Ia e tau na fai tete. Ia o le si voi mea tu le pa voi lone. O le tele tato tangata pe mata muli voi le ilo le tangata wa mai. Ia o kele ilo pe se al me la ngona I fa pena. A fa ia wo mai le ngase onai. O le toi ngā mea foi lele pipisi mai I le se ngā tupulanga I lunga. Ia le se me te tua ina I fua lau ta mama lau tina ia pe tua ina fua I le tua whapea. Walanga e mai le suka mal toto maua lunga le vaenga le na. E le whapea la ua pasi mai ate o ele ngase. Na e whapala pala I lea mai e no fua ai. Ia mai manatu. A wo mai ale oti ia o le finangalo na le tu ele ai te tau ona faile swinga ina ia e manu malo ia fianga ne e pasi mai se unga tupulanga mai fa pe fo loto ele ai o ke le ko ilalo le ngase le e te tau lava ona o nga yoi ile nga yoinga ina ia ve ese le ngase le mai lo tino mai au nei pipisi atu ila fa na o fa na ia e mana o mia la tangata foi lea tu la epa ma le whafonga ngā lea tonu e toa le loto ma losi lo na mawhau e ma whai eina whai le whai unga e manui ai o ia malona ainga ia a wao leo te whai atu au ia wa lewa na o savali ma le mai leo suka tu la epa vai le whafonga lea tonu ia a lea la ua siaki atu nei la le fuolo suka ia o koi kiki ave ese a toa le suka maletino tu lo wal fa fonga le tu no pa u la lo le A1C ia ono le tau sisil prokalama le na o mawal fa talanga le la o tu ma lo si ai e fa wa le prokalama ono telo e to tele tangata o tatu tu no lo ma il suka mal toto ma walunga e te tau o na au ye le sosoni a fai lava la te fina ngalo te le fia wai le prokalama le wai lo le wala e fo ia lo fa fitau ia fai talia vai anel va fonga le tonu a le mesili o fa so le prokalama ma tu fa tu I na yo tato tangata ona fai le o lau filfilinga sa loto a wa upa le tonu e pulal staff ne le la lo na va e oi ia ai le to ia se alo fanga vo le fa pe ele ai se fofole nei meo le mai suka mal toto mawalunga. Ia ale ala ua mawale ava noa e tate whasoa le polokalama. Ia ua maa nei a foi le amatanga o le polokalama. Whaatasi mala ufionga ma le foi ala ata po le ala leo. Nei Amerika. Ia ua whasoa tonu lava le mata upo le soifua malolo ina. Ia talo sia ia. Ia o ngā le whafonga anga le tonu ma wala ava noe whatasi mai ai.
Auai le na o le paule ne o le teimi e fai ele plokalama. E telefo isi teimi ia o le a fasalalau le lumana e fatino ai. Fatasi ai mafo mai le tatou fale mai fo le o Loma Linda. Medical Center. Ia, faila e te ngase le mai suka, e te mana mia le fsoswani, ia, o le nau fatu langatu le numera mal tuatusi o lo fai ai al tatou plokalama. Ia, mo nisi foi famtalanga, ia, fsotai le fionga ia tu le epa. Ia, pef sotai me foi le utangata fatau va. Manua maua le avanoa. Ia, tatou te faso ai. Ia, mafsoswani ia te oilo maftianga lo iai. Whaftai tele lava. I lau, se lau to whapa o tele alo fia wha wila vea o polauro sa. Langa o tau rua i taimi le lunga o la porkalame. Sa o nau lava e whailo mai le atunu. Langa o le fuaitua o ina o lau fionga o nei le malo le nei. Ia o le mele sa au manatu e le a whaina le toe pe tuai ona fesili. E tele peso tatai mi lunga por kalame. Ai le lei ona o fesili pea ma whafofonga le atunu. E ui na le fou o e lunga o lunga o nei mea ta tara noai. Ai fou lunga o ai mese o nei le mano tele di Amerika. Ai le lei pea ona o fesili atu. I lau to pa'u ia po lau fionga i le i fomai o le tūlanga tau pisinisi ma faufau o alaba mea e le leia o na whaafonga le atu o loso i fua o ina o le fuetua o le malone se e tau taratara la titi si mea si e tato e oa i tapo kalame mat whalo. Ia, ona lewa e fesilingia vaenga ia tu lepa. E a fo i o tūlanga ia o onga e peise i na mata mai lea onga foi lea i sa matau ia whaasolo mai ai lea onga le kale si asfitu lalovaya ia whaasolo atu kolisi o Samoa. Ia o mai lea onga mawalunga tafuna ia na nga ilo lea i le kolisi tu fatasi Amrik Samoa i matau pu tau le tūla fono ia fatasi ai matau pu foi o le sailingo la me tonu. Ia o na ngai lea ngai Australia i matau pu lava i o le tūla fono ia mawhasolo mai ai i Amerika e le ngata o le University of Golden Gate i San Francisco ia o le University of San Diego State ia sa whawinai whailonga o le PA ma le MA ia fatasi e fo i ma le University Minnesota Capella University ia i lesi fo i whailonga o le MA i mataupu o le fautuaina o tangata ia se o ina maua le whailonga o fo mai o le tō whamanino o le Doctor of Education i mataupu o pulenga o whalapot putonga mataita inga ia ai o le teimile nei o lo sa ilia ia le whailonga o le masters i mataupu tau soifua maloloina mai le University of Capella ia ma wha sa ilia le fo mai o le tō whamanino i mataupu lava nei o soifua maloloina ona o afianga tuila e pavaene le whafonga anga le tonu e pe on numero tase i Amerika Samoa le teimile nei le lololangi a to el mai suka ma toto maulama pe a fu el faitau a fai on tangata o te iloala a fia Amerika Samoa wa fia foi la Samoa le ngase lava le amal fatupula i o tangata wa whangasengase fa pea mo tatou tangata Samoa so se atonu o le lololangi a fia la ma Amerika Manila ia mai o tūlanga lana o mea tau o onga e pei o na facilitia. Ia mai o te au ngofie e whaasoa ia le mea alofa le ali le vai ma le whaatau wā. Ia e mawhai ai o na fisosoani se tangata i mana o mia le fisosoani. Aua o lo ulea i loa i mea alofa le ali e te tau na whaasoa. Ia e me se lava tangata o le tātou o tonu e fia maua le malama i mataupu ina ia mawhai na fisosoani ai ina i o tātou tangata. Mana ia. Pau o le
vaenga ta ua la le o ta faftai le ua fai lo le vaenga ta ua le iwi on te lo le ua ai langa pe no fai atu ta tai mi mo le e au pe on o fisilia tu le vaenga le mo le no fusila fia ta au fa fonga ne yaso o le tau o le mata upu le o le pe e ye si vaenga o lo soifua o ina o le ua fa solo ye le o i le meta soifua malolo ina o tangata ta si le vai vainga o tangata soifua ia la tata no ia i le foi tu o ta ua tangata Samoa ta si le vai vainga o tatou o le intake o le meta mafa le la pe mana ia le tata no ia i vaenga ia o na fa solo i malie finangalo i lava tata mi ia te te vana o fala la viso te mi ta o le yaso ta nga ia tu le aso le tai au la fa mo le taimi o le o mawatu o ina le hall le kalesia fitu i Campton na o fa ia tai au sei a mai sa por kalame mo le aso tai au fa fon mai le o le tau le fitu e matai le pro kalama e tasi le tu la e fa ele semina i le mata upu lava lea o le maisuka mal toto mawalunga. Ia au le si la i tu la. E whaalau i loa ai ia i tu ai ngā tau sami ma tau mafa. E tāpe na ina ia maua lea wanoa e nei o tātou tangata e sila ia i le whātinonga. Ia ma maufo lea wanoa e tofo ai ia tu ai ngā tau sami ia. Awai ei tangata foi e masalo i le na o le whaalongolongo ai le iwa ai. Yeah. Ai a whaila e sila ma mai moa ma vai ai ia matofo iai. O nei loa lea. E le ai e le o se mea vo le whātai lunga le mele whai. O le tape nanga ina ia feso soani i le tangata mai suka ina ia awane i toe mai suka. Yeah. O le tangata o lo toto mawalunga ina ia awane i toto mawalunga. O na whātino leo plokalama mo aso e lima e tau sami e tangata i mea tau sami o la whātulanga. Yeah. Ia a umalola le lima aso na e ti toxa i le tino tangata tulo. Ia na mawalo leo le awanoa e whesilingi a il tangata pe e manatu e awai le plokalama lea. O na whātino leo plokalama mo sfululua vai aso. E tau sami e la tangata i le dietary plan le la watu. Ia e male tali tonunga pe o isi foi mata upu i isi tangata ua leo toi mai suka sa mai suka. E uma e le sfululua vai aso. Ua te tau ona pa ui la lolo A1C. Ma whapea mai le foma. Ia alu ia i le tau foi le avelo moenga we malo alu tau fale. Mari. Ia, ai e peia ona whai atu tu le po nei mea uma. E whalango lava le tangata. Ma le malo sianga o lona mawhau e mawhai e ona la vātia le te e atu mea ai wa masani ai. Au mea ai o lea ia whai nai le soifua le tangata mai suka mal toto mawalunga. E fola o ngai whapea o mene o le tau sami mea ai fuala au e fofo e le whapitauli. A tonu e sape a whai e whamanino le vaenga lea. A wai le o fuala au uma. E le lei mo le mai suka mal toto mawalunga. E le o fruits uma foi. E le lei mo le mai suka mal toto mawalunga. Ai le lei ala le su mai le stofi. Tai au. Ia o na whamanino le o vaenga ia. Ia mawhai ai e le tangata o loa fia i le mai suka. O na whata i tai i vaenga i o le polokalama. Ia ona whaawawai lea mo sfulua vai aso se o ina langona el tangata lo na swinga. Ia pa o la be faua wa matualo ma fau ta polokalame i de tamtau. Ole o au e le mana ta o toa u fatu. O le A1C i la u appointment le vai aso tieni 7.2 e le o turanga le le o fo le i faitau mai la fo mai ia tia u le o e feo lolo e le i o turanga fo i sa tanu la le ono i se turanga fa pena a pe o le turanga
Whawhawha mai la le tunu. Langa leo kakalango whawhau mai mo meo nampa sa me whapena. Ai o le tāua pe ona whai atu lau whionga lili whau mai. Tasi nei mata upu sili ona tāua le soifua. Awai le mwhaim tatu toi tala no i porkiki. Tatu tala no i isi mata. A peoti tatu. Le mwhaifuin tatu tala no mamai i mea. A le tāua la le tā whatanonga le neia fiafi. O seava no le leilas o le fitu le arte mi le taia. O le fitu le taia o le fitu le fiafi. O le fitu le fiafi taia o. Ia. Fitu le fiafi. Le Samoa au whafonfonga mai au whasoa me foi le sunga le lifo mai i tūlanga o le soifuanga o le ola nei. E tāua a whapea o lea o tatu my cousin, Compton, o i Lakewood, Long Beach, tatu te loa ma le kalesia so fitu i to tonu o le ai Compton lungo Santa Fe, i lungo Santa Fe Street. Ia e tele ina maua lela tele te mi fatau tau whapea o le fitu tai au to tele lau whainga luenga. Ia lau sunga le fo mai. Se i lea le winga le tau whoringa atu ia e pai o le lea mai o le dietary lea fo i le diet lea mai. E tai tutusa ma le tau le tau e utoto e kalesia le vanga o le vegetarians. Le lau e ta ua. E le o fruit uma e au ngā morsuka. Si e tau tatala le ese senga le a foi. O le vegetarians, ma tūlanga le o le mea ai te tau e tala whea ngai ma wha i le pis. O le tangata le vegetarian tu le pavane whaafonga le tonu. E sa loto ala na tau sami ai i so se tua i ngā vegetable ma so se tua i ngā fruit. Au tangata la le e maisuka. E highly recommend o meo leafy greens e tau sami ai. Lona winga o tuainga vegetable fo lele e lanu mea mata. Ona e ai vegetable e malosi le masoa. E pei o le maukeni. E pei o le tanga. Ea whapena fo i la le tele o tatou mea tau sami e lalo le palpala. Ia e malosi le masoa e pei o le pateta, e pei o le talo, e pei o le ufi. Ia o maoina o tātou tangata. O tuainga root crops lena. E matua lea ngā whaia e le suka, ona o le tangata lea fia e le mai suka. E le te tau ona tau sami se mea ai e le masoa. Ia e le te tau whona tau sami le mea ai e tele le whalau mata. Ia, ai sila la tau sami e tātou tangata. O le whalawa, o le pangi keke. Ia, o le sua leisa, o le koko leisa. Ia, o le sua whai. E whai o le sua mali, o le whai al malosi, o le masoala e tu ia i tonu. Ia, o le whaausi. Ia, ma mea ai sa moa umanei, e peia o na whai atu. Tātou te le tau mawalaloina, tau mawha sa moa. Tau mawha sa moa. Ai a whaia e te le ngase le suka. E le ai se mea e tau fia ai ia tau samia. Ai a whailo ua i le condition o le pre-diabetes po le suka. Ia e sui a tō a la le tua i ngā tāpenanga o le mea tau sami. Ia mō tangata nā lona lua. Ia e highly recommend ia fruits e pei o berries. Ia fatasi male apu mea mata green apple o le apu lanu kumu ia o le pea lanu mea mata ai le te tauna so na tau sami i le fai o le esi o le fala o le meleni o mea na e matua sua malia ia e le lei mo tangata vete tewi ne le maisuka ai le lei mo tangata maisuka ia te senga lana tuila e pova e ngai ta te faso ai ia wifi maisi e ke vegetarian lo ele ko mai suka ia ele ai se me ele vegetarian ni e tau sami sa loto il tangata ele ngase katel mai suka o tangata le wafi il mai suka ia e fatu langa le leiva e ngai se yo o ina to e normal le tino tangata wa le o ngana le o si la fia e toi fa le leia le tino tangata pe a sao me tau sami e tau mawhai.
ia mauna whaongaina. Ia mai e tā penale tino tangata ia i le fōwhanga le lii. E fōwhoa la mea le tino tangata pe a whai. O nai sa o lau mena e tau sami. Ngālia. Ia, aia si sela. Ia, o na te leo isi a fianga mangase ngase la ne o whamai le pisi. Ile foi lele iso suenga nei mau tau sanga e tele. Peise i alau na afia. O na le mea leo le pu lea le o mea tātou te tami ma ai. Ia ma tātou pai elo na afianga i o tātou tino mo tātou tangata. Doktai ele sisela tatala le fai atu. So le anga sala le mea o le mana o tino a. Le mana o i mea ai. O te lea i le fai. So i o fesilia i le vaenga le. Mana i o le tali a le i minsta o soifua maloloina i le fono o le parimene. O le amatanga o mene i o le tau mawhai te whaamai lepisi. Ma meo whaamai ese tono le atu. E a fua mai lunga o le laulau ai. A mata mai le laulau ai o lau ainga. O le whaititi o masini whaamamatoto po o le vanga foi e whai imo meo dialysis. Le atonu ale o tātala noa i le aso. Ne o tātala noa i le aso. O le whaiti o le tuititi o mo meo masini o dialysis mai la tau e whia ngai ma meo o tūranga whapea. O le toenga por kalame la le o le mo o mia e le tātou atu. Le atonu ala le o tātala noa i le aso. Le ase feso ta inga le leiolo o mai I matala le por kalame lea. Au whafonfonga mai le tātou nua to te lela au whafonfonga mai au whanongo mai. E mawhaina link i le tātou kalame le o tātala noa i whiawhine. I se tūlanga le malo, le whafonfonga mai fo I ale pāle mene, e lena o le malo tutuatasi. Tutuila ma manua, e te sila fia pe ua lava sa I le tala noa, e iele por kalame ale life insurance ya I mātou nei. O lea o te iai tutono, o te o whataua le insurance, ai o te, I'm one of the members. E taria uma ia I territoria ma Amerika ato. Ai le taria ai le tātou malo mai Amerika sa mo territory. Na ofesiri lea I se tasi foi. O le mafuanga. O le mafuanga tonu ala le wae au mai. E le ona o le foi, o le percentage, o le ratio, o mo meo tangata le ngase lea. O tele lopo e mau ai. A whafonfonga mai foi le banga I lato te tekina le life insurance lea. E tā ua tonu ala I le mata pule. Si e tala le vaenga lea I tā, ngai mua I le tala lea le ministar suifua maroloina. E amata mai I le laulau ai o lau ainga. I lau mea tau mafa, I le tau tenga o mea umafa pena. Si I tā amata mai e moni whamtalanga lea le fionga le ministar. O te matua whaasao ina le saunoanga le fionga le minsta. Sila foi tuila e pa o le ngaso longa o soifuanga o tangata soifua e a fua mai lona inga. O mea e wa ai, o mea whaalongo iai, o le ao onga e moli mai e mātua ma tangata mātutua. A whaiala e tupua e tangata e lona inga ma wa ai le lau ai e na o tau mafa e le lei mo le tino. Yeah. E ola e fo I la whanau. E tau fisi lava la il tūlanga lea. Awa e pei whateita inga o lo to lua ia ona mātua e vegetarian. Ia e fo I la lo to lua I e vegetarian. Ona o lae e afua mai ile la o ai lea. Ia mai o ila. Le whai unga le tele o tangata soifua. O no vainga lea mai te tono lona inga. A whaiala e talia ele ainga ia tua inga tau mawhae. O le tātou te loa ia whai nei le tino. E soifua foi la tangata malona I loa. Ia ele a whai inga kele me tau samina wale na vai o le whaunga e tangata o le ainga malatou talia ina. O le vaso le ntea tu le epa sa loan sa ile plo kalamal ne o 10,000 tosi sa moa. Sa lala mua ai ia le kale si asfito ale lana presidente. Ma le fionga le li minsta.
o le soifua maloloina o lona winga o lea ua so o faatasi le malo ma le kalesia ma tauma ina ia faatiina le polokalama lea ia mai e le faapea foi le se longa o le tagata e sofitu fatoagaʻi e le polokalama lea ia le polokalama e mo so se tagata e manaʻomia le fesoasoani i le maisuka ma le toto maualuga ia mai sa mafaasoa ma le fioga le lipalemia i le ono masina talu ai le polokalama lenei Madia. o lea lau te faafetai o lea ua amata foi le amata mea ia le whainga maloa Samoa ma le kale tu Samoa ina ia launch ma amata ina le polokalama ia mawha wau ina ia o iona o onga ele ngatala na whaimo mea free screening health checks aia o la le mele o le treatment po le tonga fitinga wa le tatou te tala noa e se le prevention po le puipuia e se le tonga fitia po le treatment o le vaenga le polokalama lea e whaongai na le teimil nei ia e se lava la le vaenga o le o onga ina ia puipuia le tangata mai leo o ia fianga nei le maisuka ma le toto maulunga a le vaenga ta ua la le la fatino i le poa tai au nei Compton le foi ua fatino ina i Amerika Samoa mai te tau foi lao na o ia le ngā luenga lo whaia e le misiona le kalesia sfitu ma le malo Samoa i le treatment o le maisuka ia awa le mea moni o whala au matui le insulini a mai le whare mai ia o le mea foi le tau e tātou le temporarily fix it's a temporary fix ai le te tau na wha moe moe ai le tangata i vaenga ia e te tau na si sa ili lava noa e mawhai ai o na reverse le suka mal toto maualunga ai so i fua fia ia maumi le soifua e tāua le mele te tala noa i le insurance o le tausanga lua afes full tolu sa ma nga i mai ai Hawaii manisi o le kapineta ale au iai le kapineta le fionga i le kovana ua whailangi le fōlaunga le to whai a lolo matalasi molunga Madi tā mātou whanau ai ma le kovana o Hawaii le tausanga le na lua afes full tolu matau mawhai ai ina ia whaanga wa Amerika Samoa i le polokalama o le medical insurance i Hawaii. Peitai ane, sāsau noa ia le kovana Hawaii le teimile nā. Ma whapea mai. Ia e tū le awa noa i tai o company insure sā iai. Mai lātou tele itali e ina le tānsanga Amerika Samoa ina ia whaatanga na insua tangata mai Amerika Samoa. Ona o le maualunga o le pasene o tangata e mamai. Ngase. Ia, e tā ua la le whaasoa le nei tu lepa. Pa o le fesili. O le a le mea le whainga malo Amerika Samoa. E whai le mataupu le nei. Ia, lea la e tā ua ai le mele te sau noa iai. A wā a ta ua tuloa le tangata e sau mai Amerika Samoa. Ia, wā mata o na le fia tala noa ia tangata ia e whaia ia mo meo insua. Ona o le melne o le insurance o le risk management. Ia, i le painga la wha tangata pisinisi insua. E hai risk ata nei mai Amerika Samoa o no ngase nei. O lona winga tuila e pa. E iai le taimi e whapea mai ei lau insua. E le mawhainga insua o e se vanga nāua mātou wa ai lau repoti, lau health clearance mai le whale mai. E le aini ngase te mawai. Mantua o company insua ia pauale mea o le saini tangata tongi langa premium. E le require inga se medical clearance. Alona winga la. A whai tātou te o le tūlanga na. Ia, e le toi whaingo fie lai i tangata. Awa a whatu le suka e maualunga le 1C, a mai le reporti wa leva o ngase le mai suka. Ia pe a fia fo toto maualunga. Olona winga, e te ena le tālusanga. Ia pe maualunga fo la le premium. Awa o lai si la fia. E leo kapi le soi fuol tangata lea. Ia, ai mai maule ola o na ngā waile o le kampangi insua. Insua, moni le. O le mea fola nā tu le pawalai o na whātulanga ale le Medicaid program Amerika Samoa
langa state plan la iai. O la ua tu la no ia Amerika Samoa ia whatu langa ai le whatinonga o le lātou polo kalama. Yeah. Te ia vanga nā la i lātou leanga i mai Amerika ma lala i Amerika. Po tangata fo ie citizeni, po tangata permanent residents, mai lātou watalia whaltu la fono estete ese. O nanga vaala ia le polo kalama i au fietanga te mawalalo te mawa inga, low income. Ia, maisi polo kalama e fsoso ne isi fale mai private medical center pe o fale mai ai kalesia. Ia o fale mai e fale aptonga tu maoti. Ia, pe whao ngā foi le Medicaid program, Medicare program al stete. Ai moni le leile mele te sau noa iai. Ai o le tau nuunga le nā o lo tātou watu nu e anga i mai Amerika. Pe a whai tātou te le whae tete. Ma whaai to toa i a fianga nei. O le te ena o tārsanga e ma whai ai o na whai ni medical insurance. Ia pe te ena foi le tārsanga i ni life insurance. O na o a fianga o ngase nei. Ta ua tele, takta o le vaenga leo le tula, leo na e ta ua le feso ta inga o le investea le kalesia i Amerika nei. O na tasi le nei atu nuu e iai alo tana nau ta inga, ia tau maua ni avano, ai meise lava tatia ia lo tau malo i sasai. O na o latu wha malu lava o le malo tele. A o le malo tutu o tasi. Ini awala foi e mawhaina link mai ana ni e mese fo so fu maloloina o le ana eta ua ia se e ia se ta ua feso ta inga ia male fale mai tu tonu re kalesia e mawhai ona ia feso ta inga male fale mai tele ale tatu malo tutotas tu le pai o lo foi lea o na tulanga i o ngā luenga wha missionare ma polo kalama le whale mai o Melinda i atonu o lolangi. Ele e la se mea la ese i Samoa. Na paulava o le whai o le tārsanga pe o le tārsanga lea na whai le fionga le lipa le mia ma le fionga le minsta. Mai waiai i sui o le whale mai o lo Melinda ua whai al sota inga ma le tātou whai ngā malo. Ia mai o te manatu au ia. Ia awane i ngata i nā lo Melinda. Medical Center. Ia tātou sa i lia uma whale mai. E le ngata o whale mai a le kālesia katoliko, whale mai a le kālesia a Yesu Kirisi au pa i aso ngata ai. Ma whale mai uma le kālesia Papatiso. O whale mai uma nei. E iai lava vaenga o latou tamau. Inga po latou pakete fsoso ani ei. I whale mai pe a mana mia le fsosani mai i atonu o le lalolangi. Ia peita iane. E ala na le fsosani. O le whai on me le whai mai le whamtalanga al tuspaia. E te tui, e te saili, e te aisi. Ia o na te tala lea matoi natu ia te oi. A wai le mawhai nei loe e la tau fo i o tai o whale mai nei. Ia mata upu wonga o loa fia ima mana mele fsosani pe fai tātou tele sa ili e pe foi lau no sa ili a uia i polo kalama nei e le aise tupe o whati noi nai ai whaonga ina lavala ia lote tamau ai ngai tate sawe i Amerika e whaile sa ili linga ona ta ua ia te au o tātou tangata ma wha mautu ele so tanga lea ma le whai ngā māloa Samoa ma le whai ngā māloa Amerika Samoa mana tua tu le pa vai fa fonga le tunu ele ma fai se fai ngā malo na fa malie uma fa fita uri o tangata o se tunu mali ole ava noa la lena e ofi atuai polo kalama e kalesia fala tonga tuma oti e milo fa tasi male malo e feso soani ona tangata nu ole mela na le ona se seis tangata fai mai ia me umanga foi el malo ele ai o wal fesini o ele malo o tato uma o malo mai tau na tato ngalu lue so tau au malima fatas esa ili polo kalama mauala e mawhai ai o na feso soani ia tangata nei mai fafo i Samoa i so se mana onga mana o mie o tato tangata pe a whai ala e tali tonu tato tangata e fa soale
le tamau ainga po ala ngā manuia ia i tau soifua maloloina ina ia manuia tātou tangata. O le mana ia ai ki whiali tu le epa vaine whafonga le tonu le mea linga lave isi mea kako. O le mea voile le ata o tu tangata ua mai alau whapele si aku ese i o kesi ngā ko inga langa i ki se alua kuai ia man whaki ngā kalinga i. Ioi, male numa le se winga fo tātou tangata whape ka lo fasko inga kako suea le fo. Ioi, ma vai po la le vai fo whawhita au le sto ina umel so i fua. Ai pese i o winga na o isi tātou tangata le o ngale kau ngu isi mea kau mwhai whai. Ia, ona e manatu whapito lava lātou ia na o lātou. Ia, a whai ai leise se o lātou a ingo ngase. Ia whai ka li e lau langi lai mamai ma ngase. Su ele meo lai le intia ia. Ai le te tau na whapena le mawhawhonga o tātou tangata. Te tau ana tutusa tal tonunga o tangata. O kako umo Samoa, o tātou tangata Keusiano, o tātou o le ainga. Ia, whisosoani le tangata. Moni, lau tō whapau, 10,000 toes. 10,000 toes. Lea me le whapea 10,000 fingers. Lea mafuanga o whaai ngoai. Lea se a fianga o tamtama i vai i le whaamai. Ua mafuai o na whaai ngoat por kalami o le 10,000 toes. Tu le epa vane whaafonga le tonu. O a fianga o mai suka. E mua lava a matauna mai ini tamai mai vai. Ikai. Na matalo le na pel tamai mai vai ma vese tamai mai vai. Mai whamomonga i al Pasifika. I ai lātou o lo tonga fitia i whale mai o atonu al Pasifika. E te teimi e se fulu afe tamai mai vai a vese le aso etas. Aso etas. Ma le mena na whaingo el plokalama o le se fulu afe tamai mai vai. Ia se mai vai ne se fulu afe masili atu. Ia awai o foi la ia te au e sa valinga mal mai suka. Ia sa masa na whalongo ina le. Le mena mai. Ia sa u whapela vea ut statistic le na o i atu e vese tamai mai vai. Ale la o whalonga. Kua sefe o tamai mai vai el plokalama le nei. Ia a whaila o ele te mai suka le ma ual ta whasoa. Le wa matana e whalongo mai ni ini o tamai mai vai po wa makafoi nai le langona ina pa e tango ini. Ia wa te tau ne a ngai mai plokalama. Ia po whea lava le te maua mai ai ia ka whasoa. Ia ona mawhaifo le ona refer o ia vaawao. Ia manisi o le kalesia sfitu Samoa. Ia o ila tolo ia Amerika Samoa lo ia fo le au ngā nunue. Ia lewa mata Amerika wha mo se tema mata iau kilani New Zealand. Mana ia. A wha solo tu lava i Australia. Mano foanga lo i tātou tangata Samoa. Ua, le lei foi lea mana ia ta por kalamenia fia ia le a fai foi ma por kalame tau ave ia so umau te tautuai. Aisia, ia leanga o lea foringa mai o le wha mai e kamani le tatu atunu. Ia le lapata te tala noa, a leo te vai atua i mo le ano tangata e tala noa mai. Ia to te leo ratu e lape le mai. Lea sa fotuanga mo le aswatai au. E te tau o na Samoa maua le awa noa le mate whatatanoa ai. E eisi si fontanga i tu atu pētana paurel fontanga mo tai au. Mo le sira fia le atu nu whamunua. E mawhai o na whatulanga se si polo kalama tu le epa e fua il mana onga le tonu wa wau te inei mo le si lua vai aso. Ea e mawhai lava la o na whatulanga ia polo kalama vo lele pe a tāsanga ia se kalesia se whalaput putonga. Ia o le tāua ia se no whoanga vo lele whai ele polo kalama. Ia e a whai fo i e talia e to ino le kalesia as fitu Samoa i Compton le to e whai o se polo kalama i le vai aso fau man vai aso tuion tua i nei maanga i maitangata. O te au mo fia na paual me tāua ia te au ia iai se no whanga e whai ai mai ai tangata e whai anga il polo kalama. Ia au le tautonga ia wo whai ai au ia te au. Ia e fia whaasoa ia le mea lo whale li wa umai ala i la onga il polo kalama o 10,000 toes. Ia por se fulu afeta mai vai whaatasi ai
ma saililinga a fomai o le kalesia sfito te fio mai. Ina ia fesoasoani ai tatou utunu. Malo whaftai. Ia au tau ato tele i lato lo whafonfonga ma a whai e toe maua se isi avanua Samoa. O le matu e kalesia o lo matu whangaina le kalesia so fitu le lato malu matu te tapua. Ia se i o matu talano. A whape maua so matu avanua e tu whatesi msisi e kalesia. Ia o le alongo atu lau sunga. Ona e taua o avanua le au maua ia. Ia ai maise lapa. Ia e pe o le whamai lava le o lea o lo o onga le ni whamai o lo o awhiai o tātou tangata. Ele i o lea nei minute tu toi o le tā whatanoanga. Pena whai atu ta te o lo i mata u whapia. I le eise muta anga i le whailonga ina se taimi. Ai o avanua mua. Te i nisi vaenga o le porkalame lava lea i. O lo e manatu mole sila fia e le atu nuu. Ele ia batua nai a fasilia ese mai tapo kalame mai falo. O le atoanga i o plokalama tuila e paianga ia ia finangalo tatou tangata o le whatinonga. Ia. Ia, o le mela nai ele iai la le whatau nuina o le whatinonga. O na fasili leo tangata le mafuanga le o na fili tangana ia tuainga fuala au faisua e whaonga. Ia maltua inga salati e whaonga, ia malemea tau sami e whaonga ina. Ono mea waumo na sa ili e fesosoani i afianga o le tangata o leolo mai suka. Mama whai ai ona toe ngā i oi vaenga o le tino o le tangata ua afia ona o le mai suka. Ina ia mawhai ai ona reverse le mai suka. Yeah. Malo, whaftai, Samoa leo au tau whafonga. O le tāua o le nei mea mati tau longolongo ai. Ia, ona o le whaamai o lo o awhiai le toa tele o tātou tangata. Tati toi pai me whauma i e tāpur kalame. Ai lau tō whai le li fo mai, lau tō whapau, whamole mole. Ona o le mta upu o lea e o ngaonga ele ngata o totonu lava o lau ele o le malo, whenga malo tutula manua. O le mta upu o lea pi o langalanga ai manatu ele ngata i totonu tutuila lava i manua. Ai pe o le Pasifika malalangi atoa. I le mata upu lea o lo, i le eliina o le alitai, i le tolu sifu martolu miliona acres lea o lo o whape o lo avatuele mana onga o le presidente ma le malo tele o Amerika. Ina ia mawhai o na whaatau nai ia ni sa ilinga ili ngata o sa ilinga o le eliina o le alitai o tūra lata i le pa, i le mesia lapa whainga malo tūla manua. Nasu whina ngalo i le vai. Mai whalo. Welcome. How can I assist you today? You can say service link, roadside assistance. Tula e pa vaene le whafonga i le. Oia. This is an emergency. Press the SOS button now to connect with help. Vaene le whafonga le, ale atonu i le, mele te fsilingia. E matua i au te ena ia le fuafuanga le al malo Amerika ina ia eli ina ia le manavo le ele o ngā sami o Amerika Samoa. Ia o le mafuanga, e whātau sanga sa u whainga ruenga ai i le ofisa o le kovana Amerika Samoa, i le ofisa e whapitoa lava i mata upu tau whaavai. Ia, Ia whatasi ei ma mata upu le vao Amerika Samoa ma le malo federale. O lo manino ma mala malama ia le tūlanga o mo meo whea ngainga sa whaia. Ia, o whea ngainga fo lea e tā ua ea o le whea ngainga o le tasi iwa, o le awhi iwa se lau le vao o tutuila, ia ma le malo tele o Amerika, ia ma le whea ngainga o le tausanga e awhi iwa se lau ma le whae le vao o motu o manua sa sainia e tui manua Elisara, ia ma le malo Amerika. O whea ngainga nei tui leipa, o lo matua manino ai. Ia le responsibility al malo Amerika e pui, ia le ngata i whale o Amerika Samoa o le vao matua, ia o anga nuu manga i whanua, ia o ia te tau o tangata soifua. O le fesili o te whātuina i le mataupu le al malo federale o Amerika. O le eli ina o le manava o le ele o ngā sami o Amerika Samoa, se ngai o inga e pui ai,
ia alanga manuia ma meto tino tangata Amerika Samoa le tali ai ele ai io ole me moni ape a fai moni sa ili linga ya fianga ole eli no manava ele o nga Sami Amerika Samoa wola to fata ma ia Madila wola to fata ma ia vaenga wala nga manuia e pui ai lo le tel tonunga i lalo o mali lienga so fatasi o le afe iwa se lau ma le afe iwa se lau ma le wha. E mana tua fo ila awa ai le tūlanga o mata upo ngaonga i wā o whai ngā malo. O le tuinatu o le malo Amerika Samoa, le tuinatu o le falsefulu ma le motu sa i Amerika. E leo se ngai o inga sa whaia fo ilea wha malosi. Madi. Ia po o le mea fo ilea tau o le annexation. O le mele na fai, o le mea ka o le treaty. O le mali lienga fo le pe o se fea ngai nga whale a inga ma se mali lienga whale wo. Kai pe le treaty of friendship New Zealand ma Samoa? Mo i le lei. O le treaty i le va o atunu e lua. A le ala ua e sel mele wei ai. Ia, wasa o ile mea fo le fai e tamaiti le teimi o le Halloween. Wale treat le me, I would trick. O lo le tel tonunga na wa. E pese I o le wa trick el malo Amerika ia Amerika Samoa. E pese I o le la fa tonga fiti le fa ngol mele nei. Ma au mai ai la le manatu lea e pese I e sili le tamao a inga ma le tupe. Nai lo le soi fuol tangata ola. Ia ma le livelihood po o le afianga. I mea ola o le sami tulou le whaafonga le tonu e meise o le sio manga whale nā tūra le te tonu o le ngātei whale. Taile vaenga lea taukta whaamole. E tau le asa wa ai whaare ma fau I ai wheso o tai ma le ngoto le waa wale waina nui e pala lingo le waa New Zealand le ngoto I ngātei whale o Sāwhatalua. E tai pe e fōringa whapena I le whaalenga ina o le ngātei whale. E tau whapena se wa ai I le manatu le o manatu ai le United States mō le ngātei whale o tutuila manu. Ia, manatua fo la tuila e pae o le suenga fo ia tangata saintisi e fōlinga mai e le tutusa ia me ia lua. Ia, awa o le waa ia. A whaia ave esel sua au ma vaenga ia a fia ai le ngātei whale. E ma whai lava o na whao ngā le waa lea pe o se au vole le pa o popo. Ia, a le mele tātou te tala noa ai o le matua eli ese o le aliti tai. Ioi, ia, male manava o le tulou al whaafonga le tonu mai o ngā samia. Ia, e matua te le alo nā fianga. Ioi, ia, a wā whai nai ia mea ola ola I tonu o le ngātei whale. E a whai nai male soi fuol tangata wā tātou te leo noa, po a ia a fianga alu mamao. Ia mai le mawhai o na tātou loa le teimile nei. E whatoa fua mai lesi 5 tausanga pe se 10 tausanga. Maisi iau ngā tūpulanga āmuli. Ia o na whatoa tātou I loa lea. Ia ai pea o na u whai loa atu. I le vainga ia la tamai. E le tatau na whaia lea mea I o ngā sami o Amerika Samoa. Ai mesela, a sila le tātou economic exclusive zone. Hoi le e whaia ia tua o I le o ngā sami le Pasifika. E te lea I o le overlapping o ngā sami nei atonu o le Pasifika. Mai le ngā o Amerika Samoa la e awhiai Samoa. E a fiai la lokonga, e a fiai niue, e a fiai fiti matonga. Ma tonu uma ia la talata I Amerika Samoa. Ia, o tangata ia malama ngātei whale. Ia, po le alawa le mea eli I le no whanga le nei. E ave uma le tawhi le mamao tātou te le malama mai ma a fiai si o ngā sami. Ia, maisi no whanga, o na te le ai leo le lave. Ia mau o mai ai whai ngata ma pōpō ngā I o tātou tangata po whea lava o ngā samine. E lata le mele eli ai ale.
e liai minerale nei e sa no le presidente o Amerika mai la to o lo tu ole o le matau pule nei e la to te ili na mai a fai lau fionga i lau sunga le ni fo mai pa u le tulanga a fa pela o le a te e Amerika Samoa i le whaalanga ina o na ngā tei whale. E iai se mafufonga fo i lea e ono whaale tonu ai i ale aveo Amerika le malo tele ma wha malu e manu iai i ale territory. o le matau pule nei tu la epa le o se matau pu faingo fia wa le la facilitia po le atonu le malosi o le whengainga lea Mali. Piti la le tātou te tala noa iai Ea, i lo utel tonunga, e te tau lava i le malo Amerika Samoa na whaia le petition e sei ni umaitanga ta lātou te ena. Mali. O na ave leo le petition le il presidente o Amerika e tau iai i a finangalo tangata Amerika Samoa. A whaila e le talia ele presidente o Amerika. E te tau na ave le mata upule nei le tu la fono por Supreme Court al malo Amerika. E whatala noa i nai le vaenga lea. Awa o loa i na afia i a te tau o tangata. Ia, o na ese leo le tūlanga le matau pui lo le tel tonunga e te tau na iai. Mai le te tau o na tu ai whapea le matau pui na whatatala noa i leo o le mamau lea. Mali la. Te tau lava o na whaile tāpenanga tangata anu Amerika Samoa mai la tō lo lala i Amerika Samoa. Mai te tau whonanga i maita i tai mamalo o Pasifika ma tangata anu o Pasifika. E tu whatasi le petition nei. E ave te nail ma tau pune Amerika. A whai o Amerika o lea tonu o le la mua le pui ngā o ia tau o tangata. Mali. Ia ma sio manga o le lalolangi. E te tau anto e wa ai te toa ia i el presidente o Amerika ma le tau pulenga. I vaenga i o ta whaasoa i ma tau talangia. Ile a fia nei. Ma lo faftai. E taua tele i le vaenga le ua tatano i ai lau to fai le fo mai lau sunga le fo mai. Pa o le aso sila i le whenga malo al malo tuto tasi. E ono tu mai le tau au ratou te lango whaatasi a o le apa atu le Pasifika. A o Samoa le Samoa ua le ase tu lango i ai le temne. Sau vai nei I ata o le whelo inga malanga le fionga le kovana o Amerika Samoa I Samoa. Okay. Ia mau te lola se tasi leo vaenga I tautalangia matanga fie se fontanga a lata mai le vau te itai o malo e lua. O le mata upule le seabed mining. Ma te tau fwona la lango Samoa ia Amerika Samoa. I le mata upule nei. A wai peo na whailo atu. I lena o Amerika Samoa mo na tangata ma o ngā sami a fia ai le vaenga lea. E a fia fwoi ma Samoa. Ea, mai a whaila e to tele tangata la tau te ena le tau ma whainga lea. E te tau fwoi la o na sila le presidente o Amerika matalia. I le pina ngalo tangata. Awa o le maloa i a wha te mukalasi a Amerika ma tonu te mukalasi o lo muli I whainga wha te mukalasi Amerika, e tā ua le whina ngalo ma le mea mana na o I tangata so I fua. Lau sunga le ni fo mai, pa o tangata whai pisnisi. Ia whaua ngarua I le vaenga I ei por kalame leo tātarangoina ni, tasi nei por kalame sili o na tā ua. Aena e anga I atu foina e tamo e le whainga palota. I le tatou, I le malotu to tasi. Ia ua e le whapaleina. Ao le mea o loo matauina. E le o mapu ai lau ngalue le ngata I tonu o lou tu malo. To tele ta miki o tu malo le na o wawa I atu mamata matatu. O loo na e au mai I tonu o le malo tutuina mga lue tonu o le whaleia. Le aso finangalo wale mapu ai lau finangalo ina ua mai ale palota ai wha awau pea lau ngalue e te tautua moro tu malo. Tula e pa ua o wiloa talu na umal palo talua felua tasi. E le se ilonga e veo e mawhaipule o na whatauru ule o na o ngau tangata. A wafo ila le mele ua iloa. E whatu la fonoina le paketi o le malo Samoa.
Pole ala wala le tele mana o ngalo tu malo a fai ai le lava le pakete fai ai. Ele mafai o na fatinoina mana o ngau tangata. O le ala foi la na o lo apa I fafo atu o malo Samoa. E pei foi o malanga le malanga mai ai nei. Ia e sa ili inisi o fesosani mo le tu malo. O mana patou tala noa ma le pale mia ma le minsta so e fo malo lo ina. E fausia le fale mai lo fanua tu ma o ti sa matau o man fa tu langa lo fa. Le ala ua fai ele fono fa vai sa matau fala tai o le ua mai a mai musal masina fo. Ia au le si pa e ngole ele e fai ele ale fale mai le e fina ngalo ia ele pale mia. Ia male ali minsta. O le ala fo la na lo tal sanga na avelo malinda pe ma fai o na ngai atu ni fo mai. E feso so ani e fatino ina la wonanga ona le sa fa fonga sa nanga tu na il fono al parliament ma ele fale mai sa vai ai le sa fo mai e fai mai nga luenga al fo mai il telefoni io fengi pe la lo la tu la e pa mai tangata mana miele so ani ai fai la wonanga al telefoni o fo mai e la to code of ethics e feso so ani tangata nei ma o e fatino nga luenga I tangata mai. Ma lira. O lela sa u fai le pale mia ma le minsta. Pa ual meu ke manga ai o le fau o le mato fale mai. Ai o le a ma sa ilia malo uso matua le o tele ai Christian au sangi. Ia isi feso ta inga. E ma fai ai ona au sia I al fatino nga le. E o fala plokalama le o le 10,000 to. Sia la wa mata fu sa matau o te fo ia tulo ai le ama ile o ngā tonu au kuso. Ia launch nol ploka la malmato I tu malo. Ia ma whanga ioi ia le ploka la malene. Ma fsosani tangata. O le mea moni ala foi le tu le pavaiane ia uau. Ia I tangata e fio whawhai pule ai leo se la tona vala uina e mo tangata. Marina. Le la le wauloa. O le tangata ia o lona tangata atoa na fau ele tua ina ia nga lue mo tangata pe ia se tau I pele ai. Ia e fatino a mea uma e mana o mia tangata o le tu malo. Pe fai pule, pe le fai pule, pe le se tofi. Ia ai o le nganga e fatino ai. Ia manuia ia tangata. Ia o le mea moni lava tu le pa mal fasoa. O te foi lea va ai le tu langa le fai tau le soifua I le fua ia fa le tu e pese ia to lol fitus fulu tau sanga tangata wa foi le wa anga il tunga mau. Ia o le wa lima fulu lima lona winga to fulu lima tau sanga tau nga I so tangata ona malolo lea. Ia mai wa manatu fa ngala fulu lima tau sanga nei. Ia e fai uma ia me ma fai ona nga I tangata. Ao le maua le avano e fai ai. O le ala foi lana o le tino male nau e fa tino me ia mo le tu malo sa matau falatai. O lai o te iloa. E le fa pe le mfai na fai e ma fai na fai. It is just a matter of time. E fa tino ai. Ai ma fai o na fai. Ia o le foi la ua o tangata I le tūlanga o leo mai Amerika Samoa whai ngā luenga ai o mai New Zealand o I Australia o vai a inga ua whau fale whaatau ta vale ia ua whaatau mea fale o le standard maltapula ale nā te tau o nā ngā iai a inga I Samoa Moni o le tiute lau tātou e iai so tanga matangata e whawhai ngofia I mata upu nei o le fatu langa polo kalama ya nga iai tama whanau o le tu malo ma Samoa. Ina ia nga iai. Ma whai ea lato filfilinga, ma le whapea mai. Ma kua lea nga kele kai kai on mako ngu ma le ku malo ma leo ni polo kalama. Ea, ai le le whapea mai. Wa lea nga uia ia tau. Tele polo kalama sa tu ina mai. Ia, au la ua filfilinga wala ingo ule manguia. E tai pei al fatulanga ina al malo Amerika le foi e benefite ai Amerika Samoa. O polo kalama ia nga I mai whanau Amerika Samoa military.
Ia. A whaiala ele tautol ta mai titi whanau i Amerika Samoa Limited. O langa ngā whaikalia, a lai iai le opportunity. Tai. Ia, awa lesi nā vaenga malanga mai Amerika. Ia, o le anga ia tu Great Lakes, i le Naval Base la ia i le whaunga, lesi o nis mai le vaenga le Navy. Ia, ma le whaunga, lesi foi o nis mai Fort Jackson i South Carolina. I le vaenga le ami. Ia, o lesi nā mea tu le epa o te tu le ia lavai. I whanau o uso mo tō whawhine o tau songa ma tangata i Samoa. Tu leita mai te o ia onga, tu leita mai te o le maro. Kele i opportunities i Amerika Samoa. Ao Samoa la. O le ala fo le nana lai o na tātou la lango le ploka lamo le miliona. Pe fo o le mātou tu maro i Samoa tau whalatai. E tele tu pulanga ao au ina le lei mata mai. Yeah. Ai wale mawhai o na o le NUS ma le University of South o le Pasifika i Saute. Ona le ai se tupe. E le aporinga le pili. E le mawhai e mātua. Ona la vātia le tau o le aonga. O le mea la le tau mawhai e whai nei le malo Samoa ma le tele o tātou tu malo. Provide le opportunity ma ia tele avanoa. O ngā fili ai leo le tangata ia. Ma le tua i nai tātou nei tai whapea. E le aise avanoa na tu inatu. Right. Taila sunga fo mai. Te lei o le tele o nia ofisili o lango o tātai mi mua. Ae manu o le te vai atu o lo tamwhai meta po kalame tono lo sa. I le tatu nunga la ofisili muri lia. Ona watu e lele te whaai ua le tāpor kalame. I le tāpor kalame na fuai lea so. O le aveo tele ai matai te fono. O le fono whawai. Le au le ta ua le ele o tuena malaina o le uso i oe. Toto tino ma anu i ate oe. A o le avea o tele ai e pe o le contradict. Ma le va ai a le whaipule a lo tutu malo te minei. I le tūlanga e ta tauna u mia le whaipule. I a le tofi lea. Au sa wa ai lau tele lenga o por kalame lea ma le mfon whawai. Le son ta ua la tatano e lo tu malo. Ta tia sa mo atoa. E ui ona o lea e wa ai e le tangata e le i malo e le tofi whaipule. Au leo a batu whatutuanga le malo e le na o tele i ai. I la tau umai i whea i maenga i lima suma tasi o le atunu. Lea sa wa ai. O la ofesile lo tanoa ona o lo uso. A la wa ai lo te lenga sau sila i le taua o le proketi le nei. I le atunu ia ave e sea i mare whaipule. E wha mamai i ona tiute whaipule. Pe a whai elo ia te ia le tofi te fono. E taua le manatu o le malo ia i la tau sa tau vai le palota. Pena malo, pele malo, ai lalo fa malu le itapipi. Ona o leo o lalo o fatutua ile tua Samoa. Na o le pi va o ile fa msino. Na sa sila la sunga le fo mai. O tala fea ngai le va ai ale fainga malo ia ila tu e fili tonu e faim te telefon. Tu la epa ua silia mal tos futa usanga o fainga duanga malo Amerika Samoa. Tai. O fainga malo fa tem kalasi Amerika Samoa multa i ta inga o fainga malo al malo Amerika. Atu la lava presidente Paul Kovana. E su ya to lava tau pulenga. Ma dira. Ona mafuanga le nei. E malo malama umal tau pulenga i le finangalo te tai mal mea nga iai polo kalama e manui ai le tunu. Tai. O le matau pule tupu Samoa. Wa tau na suil fa tulangana o malo Samoa. I tangata whainga ruenga i e tau CEO ma e CEO. O ai lava le whainga malo e tau ntulai mai. E te tau o nā nga i ei tangata sala lango le vanga whau whai. O lai malo malama i le manu lauti ma le te iala le whainga malo. Ina ia manuia tangata. Le la ua tātou wa ai i le te leo a fianga le anga tu lo wale le ngangana. O le tua inga system la i ei Samoa. Tātou. Ona e foi lele e a tui tangata ia sa lango ina le ta pipi polo kalama ia fatulanga tu whainga malo al fast. Paftai. Ia mai o le mafuanga foi la le na e a lai ona o lango ina ia le fatulanga langana le na fai. Ona sa o iai tonu o le komiti sa a fuo ina le mataupu le nei i le lua fe luas fultas.
ina ia anga I tonu le fesoasoani I le tumalo ona e ano ia mana onga I tumalo ia mai o lo tele o lo te mia o te sa matau ma fale la tai ma uva ai mana onga e tele tulai mai ia pela al fa te tainga o tutuila e fau el malo fale aonga ao samo e o lava le nuu e sue ia le se lenie e fau ai la to fale aonga mai tele nuu sa o tali malo e tutuila ma fsosani la to sua nga tupe le fainga la to fale aonga ia e pe o fale aonga le nuu o siufanga o le fale aonga le nuu o fale ula ia mai se nuu sa mafai ona fai ai le fsosani peita iane ile manatu o isi fono whaavai. A watu lo le tupe pe o se tupe. Foi le fai le tufanga tupe. Ele ai le o se tupe fai se tufanga tupe. O le tupe tali mana onga o le tu malo. E au mai to tonu o le fuafuanga o le tausanga. E fuai mana onga o le tu malo ma tangata o le tu malo. E pe foi la o matou fatau sanga lea na o manga lulu e man fai pule. Sa ula lango le fai pule. Ia awa vea matei fono sa u manatu foi la e sa u fai pule la lango ya tele ai e pe ona u la lango ya te ia ia a le ala esel mele anga el plokala man fai pule ia e pe ia ona u fai loat e pule ale stafune le la lo na va ia ai ta u le o mai fa tasi on fai pule matele ai e nga lulu el plokala mal fono fa vai a sa matau ma fale la tai ina ia manuia ia le tu malo o le tele o taimi tu la epa o te fai le tele o fai pule ele ka ua ele ku malo e ka ua kangaka ele ta ua o ele tai il fon fa vai o to finga o posisi e fai e atu ia te o e fai ele tau tua mala ua nanga ai leo se posisi foi le to wainga ele o se posisi te manatu e te ua ile pawa male malo si anga e te pule ai tangata ele fa penal fa tulanga ino nga luenga le malo ina ia manuia tangata e ala na vatu ia te o ele avanoa ona ua ia le fa tuanga te faia le mesili mo tangata o eol tausi melelei o eol tangata pauina soifu tangata o eol tangata na ue ati na ele le manuia o le tu malo ai a faila na o le fa leanga mea tu lo wisi tai fono o leo ke fai aku sao ia ke o le temine alu ese man polo keki alu ese man polo kalama tele fuole lave ai leo ia iso wanga moni e fai le leise mea na pau lava le mea o le sa ilio la wala ina ia tau le ngai nai le polo kalama ona fa pe polo kalama le fast ele ai leo se polo kalama na se polo kalama le fast o le polo kalama ale fai nga malo e ala le manu lauti ale ainga ma le vaenga fai o le fatu tu le tu sa mo tas tai tele lava pe ona fai atu e alu le po ni le te uma fesili ai e fai alo fa ona o le e baba ia tu le no fanga o mafta mai ai ma fai eta e te tonunga e le te mata watu e fesi umi e nei mana tu fo i a fa fo mai fo i la to o tapena ina le fu a California i le nei vai aso le a lumana nei ia a mo se tava no e fai e se tala ta por calamele le na ta te tala no nei o manatu o lava i o ta o masi ui ona fai lo fatu pe ona fai atu ta te o mai lo ta por calamita o benefit ai le tu ile ni temi a fa yo e tu fau ta temi petai yo na o fai lo fatu e te tonunga ta te to ta no lumana i te te foi ai a pia le nei avanoa a la sunga le fo mai ta pau to e sau no la ile ta por calamilenta ta no nei ai ia masona ta ua ta o te manatu sa mo fa fo mo le avanoa le a fa pele sa por calame laso ua to faina ia o te rota te filo ia ta au ile fitu ile fiafi ile aso ta au ai mo sa mo fa fonfonga mau lava no le nei tatu au ia malava ile hola le karisia so fitu ile aso ta au fo ile pa manu ia me moni lava tu le pola so ta au le stofi
Ia. Ia i le tūlai fitu le fiafi. E whātau no le plokalama. Ia. Ia e pe ona whailo atu. O le aunga ia o le whamoe le plokalama nei ina ia mawhai ona la vea nei o tātou tangata o loa fia i le suka mal toto mawalunga. Ma ia isau option. E le to ia isau alofanga. Oi, awa le la fata o to atu le plokalama e te soifua malolo i nai. Ia e mane foi lo fina ngalo tu lepa. Ia o te au mo fia e tali so se toi ngā fesilingia. Ia a tonu foi mo se ava noi i lau studio i se teimi o leva ia so po na tu atu. Pe mo foi se teimi e fati noi le plokalama i le tu fata singo ni e kale sia pe ona e sau noa. Ia e pe ona au faso atu i le ta plokalama. Ia o te au mo fie ia e tu na tu foi le teimi ia mawhai e ona whai al whatinonga. Ia ia lawe ina se tangata sto tasi. Awale au mana al plokalama. Ia so sani le tātou tunu o Samoa. Malalango i polokalama e manui ai le tātou tunu. Ia ai o te tuli mata i le aso atai au pe a whai te maliu mai su mai, fio mai mtala mai au. Ia tātou te whale ma tātou mafuta. Ia i le whatinonga lea e whai ai le aso atai au. Ia au mata upua ia mo i lātou mai suka. Lai ia lātou primary care doctors. O te loa. O le tele au lea o ngā waumantu i nātou ia au tau fo mai. Ia o lo o wa umona o au ina i le si la fia i mata upu nei. Ai o le tātou whasoa. E a ngai sa o lava. Ia i le whatinonga o mea tau sami ma mea tau mafa. Ia leo lea whaia tai au. Ina ia wheso son ia fianga mai suka ma lea wala. E toi whaafo i aile tino ma le soi fua tangata me tau nei. Ma ve e sel mai suka mai lau tangata. Ia. Ma lo whaaftai. Ia o manatu o leo manino. Le to tele i la tau i e whai mai New Zealand. Ta tauna e fio atu New Zealand fo kalamelea. Ai pio na whai atu. E o atu lava. E o atu lava tatu por kalame. Ia e o whaaftai o leo a mata mea o i nei le mātou. Ia o te tono te alu a ta tia mai por kalame o te pespese atu ai. Tasile meta ua takta o maua ni whaftai wa e la lango. Tasile meta o te pese atu ai nei. Ia wha o ngai le marutu. Tasile system lea Amerika. Io o le sau o le president, o le sau o le pale mia ma mailanga brand new administration. Io ia whaingofi. E whaftai le te la lango. Lewa e maua tonu. Ia mo le whafonga mai le tatou atunu. O le a te loa le a ta filo i tai au. Na ta tia la por kalame na fa ai loa fo i le auso i New Zealand o mātou te ngā lue tu por kalame ia. Tu atu sistemi ai la mo se avanoa. Ia e filo i tuai le tatou por kalame tai au. Sa mo fa fonga mawar nei avanoa. Mawalo avanoa tai au se suat i Campton. I limfai lei i loa ma i lato nei Long Beach o Carson o Fair o Campton e uma i nei California e loa me ele ofisa ia le hall o le mauta tapua i le kalisia tapua i le kalisia sofitu tatu firo i tai au i le sofitu i le fitu i le afiafi tatu firo i tai au ia matu ia nei avanoa te sauno fai u ia ma fato fai le atunu man falo alo no sunga le fo mai pa tu le pa fafte tele a ile avanoa ia wa sil te poio polo kalama vo fta fa ia ile te mo me in agro programs ia mai pa fta ia ile avanoa wa tempo pua sa tal sanga ia se te mi e faso ai i lunga lau polo kalama ia ai sa e fa alo mai ia ina ia mawhai na whaatino na o le manaonga. Ia mai o te loa. Ia o le amatanga lea o le tele o polo kalama e mawhai na o ta whasoa ai i lau whaatou whala i ngā moleanga i luma. Ia ai me te lava mata upu e awhiai nei o tātou tangata i nei i Amerika mai Samoa, ia mai Amerika Samoa, wa e po le alava le se senga ma le tu se seina ona o le fatu langana o fainga malo e o mai lo ya Amerika e tasi ya le fasino o tato umo Samoa mai o te fia lava
e whaasoa i so se mataupu e mawhai o nau o toi se fsosoani so se tangata soifua Samoa ia e talu sangaina se fsosoani ia mawhai fo na ngā ioi whaatasi mai lato umalawa e langolangoina ia whaatinonga lo whaia nei ina ia mawhai o na fsosoani ia te oe ai mo le aso atai au ia tato mafutai nei le no whangai Compton pa tale fitu pa so po ye le soifua maleola ia aune e misia a fai ese se to wa ingo lo a fia le mai suka por to maulunga ia italia mar fa lo malenga nga fia ia lo to wa fia mai maliu mai su mai matala mai au ia tato te mafuta ia ai mo le terminei ia fa te tele lava mo lo mato wa no lo fionga tu le epa ma le foi vaenga o le teita ingol tato polo kalama le nei fiafi ia la foi se upu wasala ma le tauta mali e lau pafonga ia upo le tonu ia e poto le tautai a sea le atu yama ia ufi amanunga se pe upo e fai se unga lupe ia o la mato malo lo atu le lofo le tua ia soifua mai manuia Faftai tele mole le atnu le statu por kalame le stayau mo sirfia ia ole a waiatu tatu por kalame Compton ili tu la fitu tayau ia latu wa fai mai na tatu por kalame ia ele ale faina ai fa marbuatu ia le statu por kalame nei tatu ofisa tu tonu ia ile so tayau man fa lolo alo fatera tu felo ile so tayau ia so fua mai manuia pau tatu felo ile so tayau so fua ia faftai ia soifoia soifua ia manatu sa mo le ua tatu tau mai si uyor tatu por kalame ni yaso wa vano le mane yo le mafasoa le mafasoa nei male sunga le fo mai o lo fifia le vano pitasi nei mta pu tele no tu ia tua mo utar sanga tuai i le tatu malo ele se meleanga le system fo ia le malo tele le mele o le atu la mai presidente sama mailanga new administrations mai tangata ia e whalango lango i ai le presidente ia whaingo fie na deliver mana onga o le malo au i tonu a lea e tuta ia ai lo tatou malo ona e se foi tua ma le amtanga me o tatou e whaamamawhata ana tangata whaingaruenga au i la lea ua wa ai e samo lela umala savari i le si 5 tausanga o fea ngai pea lo tatou atunu u ma whawhitauri e a fua isa ana ua whaatino e sa mo le sistema le malo tele o Amerika aluatu ale pare mia ma avatu uma o ai tangata mana mi ta tier fa longo itala ta tier fe me o atu le alo fa tangata ile ava tatu alo fa tangata e alu le ma fa fa weli tangata o leva na sa fa ile no fo ta tier la finga fa vai le malo tele finga fa vai na tinei ai to nga mele tu pumata to tu semini e ua whawhetai ua langona lo tu whawhetai. Leala ua tu lai mese sui e leina whaatasi o manatu. I le whapea ona o le mate no nofo i le malo tele. I le whapea ona o le mato tenu. Ai o le atunu o lo tumunga i le lalo langi atua. E a fua i ona whainga whawai. E a fua le solid mausali i ona whainga whawai. E ata mai ana whainga whaavai. E ata mai, mena le na whapea le successful. O mea e whea ngai male nei manu. E ita i ai le sa whai mapahali mio sa mo i tausanga i tele. E ita i se ananga against le system mea. E against i le malo Amerika ma ana whainga whaavai. E a fua ina, nanga isia. E opposite mai, e tineia e le whainga whaavai le malo Amerika. Le nau ta inga le nau ta i tu lepa. Na o ia ma lalangi uma lalangi.
e umalona ia le ai isia pale mia i luma atu e tua mai e au tafo ia. E sao. A le system la le malona nei. O le system na tinei e tu ngā mafofonga ia. Lea la ua maua le fionga i le li pale mia. Le si vaenga mo mua o lea. Na le lua lava no fo inga le pale mia. Lua, 10 years. Eoi. Le na introduce ma te mio fia me. Ai sea tana no i fia me. Sea tala no i fia me. Ile mele o lea, na le lua no fo inga le pale mia. Pe foringa mai na tala no ma i o ina le fast. Ai whaale, pi kau no career i eilo mtua. O le no winga, o tui ngā mafofonga na le sa itu lepa. O lea, ta sui ma meo Samoa, sui atu lea mea, sui atu lea awala, sui atu lea mea, sui atu lea o le malo, sui, ta sui mea uma. Ai le se teimi tau te whaalonga toi, wa sui di tau sanga e pale mia istangata. Whainga whaaloloto i a lena i eili tato malo. Ioi. Whainga whaaloloto i a le sa wha i eili to ina lea. E fia ta sui mea. Ta sui mea na whaavai. Ai o olo i le teimi e tala noi na i le umi o pale mia se tangata musulo e tala noi ai. E sao. E sao pe se tala le whaiatu. E o whaftai e to ai le rinfomai. Ia pau. Whaftai ua fisiri tonu tua. Ai melentali na te la langoina. Le me olo tu ia tu pea. Ile whape whaiatu o na le malo Amerika. Le ai. O le whaiatu o le mea ina ia. Tatu sa ili ina ia whaingo fie na fi le musam. E se whauka ingai mea. Uma kua le si lima kausanga. Le whila asavalia kuninga lima kausanga. Lana mele kau ke vai ai. E ia kanga ia lafi whale longa i kokongo mkanga ruanga le malo. Kanga ka siri ang whalanga mea. E ola whaaforinga. Whaaforinga kua kelo i latu e foringa mai latu te la lango i le malo. O latu te la lango i le lipa le mia. Aia. O le system na le Amerika. O le system na file mu e le tatu atu. Toi ngā loto e loto le tatu atu nu. E lotoa. Se ia le anga foi le ele loko leanga le o Samoa but believe me ele loko leanga ele o skanga kaola that is our nature o tatu natural aya o ina le lo tanga te to fa le tua le man manolo le mena yo mata mo fiel por kala me Samoa mata tu ne yo sila to ai lau intake e lau me tau mafa tango fie le mele interno medicine le foma ioi ma tango fie le mele materno tuai ile elina the seabed mining ioi le elia o le na taifale ioi olena e mana mia le tato malo le lalango e ile manatu Amerika Samoa le la utapena ia ile suyos Amerika Samoa tonu fat pai ia le tamita i au mua e tuatu tonu le fat pai ina ia manino e ui lava ona fa pe o le territory o Amerika Samoa a le va ai le lanta ua ni sunga ia pa le tau o fe ngaingan saini my forefathers o Amerika Samoa. Yo. Yeso na mo. Ea. O e Amerika. E te puipuia. Tu manga. O le ngangana. O le ngā taifale. Mea uma. Nala leo le te ena e Amerika Samoa. O le mata upu. O le toru sifuru le toru miliona acres o lo manatu atu le malo Amerika e elina. Po le a lava le tapenanga o a mafuanga eli ai. Mea patino na Amerika. A o Samoa malana va ai.
o a mātou mea tō tino, o mātou ele, o la mātou tū, o la mātou wanga I whanua, o la mātou ngangana, o le lau ele, o la mātou ngātai whale, o le sami lan moana, o ona tua oi, o a mātou mea tō tino, o mea na tō mai I o mātou tino, o vaenga o mātou tino, a eli, e a whaina o mātou tangata. I o rena, I stama I te mea lena mātar noa I male sunga, I le fo mai a pao, a ua te le lona taua, te le. Io e, manatu, maua pēr ni teimi le lumanai, ia e whaasoa fo I male au nao ngā, o te whaamaru watu, le aise tatu por kalame tai au, ia leo whaafua se ia le por kalame le tai au, manatu se awanoa le leifo le mo tatu por kalame. A whapea mawhai o na live mai ina le tatu por kalame tai au, ia ua le leifo, ale ai, ia na ua o te alu, ia na usau le whaamatala tu ia oe, na pe whaele o toi ina fo le whailo na tari, alu te o tari ia tifanga, a foi mai, a wane I ese meo le ata mis, whaamatala o mamai, a ia au alawane I o tikta moreta. Ngai ko inga fo I ata tifanga, ia soi, Wea tu lo fea so le sa ia sa tifanga, saule ia ko vai ma so whaamakala mai tifanga. Ia whaamakala, whaapea mai ko inga. Wa ai ar ka moleaka, e o ki role ka moleaka, e makamaka role, ia I le ali, mo so apu rau sola tifanga, li whanga ka kupua. Ia na, manatu walawa la tautua mo oele nei aso. Tatu te whilo ele aso whareile. Io e, whafonfo mai lau whionga leota. Io, tai aore ta aso tofa o manatu, ia, I ngara malie, o te wala watu ta taranoa, ia petu watu ta por kalame I le aso whareile, a mātou ia o le aso tu na I le na o tu pe atarwhia ngai, ia, se o le upu hoi lile, tu o nisi mea o ngā, ona o nisi mea o ngā, le statu por kamataeo, sa moa, tatu wheloa I le aso whareile, laso tu na I le na ia te utou sa moa New Zealand, Australia, po whelapa, ai mortemine, ia, o manatu o le aseuro wa ai whanua, lava fo I le tautua male au nanga, ia ua lava taoso, I le tatu malo fo I ore nei a fiafi whaftetele, ne sunga le ni foma ia pau, ia ona o teimi ua whaafnoina, ia tatu te whaasoa whaatasi I le nei aso. Tele I o mea tāua no fia tala no I le nei a fiafi. Ia ai ona o tatu teimi, ia o manatu, le naro tango tuai outline atu. Ia nai mata apu no tapena ia I le nei aso. Ia o I latou filifilia. O I latou filifilia vanga lua manatu le kapeneta filifili nisi o CEO fo. Ia e iai le fionga ia unasa viane fai fuaina to ala. Ia o le ufai ma Chief Director, Executive Officer, or CEO, ia o le officer le bainga fo le newly established district development. Ia po lau bainga fo le tatu por kalame le tatu foi. Le tatu por kalame o le poroketi, milion. Ia le la ua vea le fionga ia unasa viane fai fuaina toala ia e fai ma CEO o le vaenga lea. Ia a vea ia le wo ma le paanga le tatu por kalame ia le fionga ia tamale tata Meng Chenchen ia o ia le ua fitfilia e le kapeneta ma le whenga malo ia o le aia pulea ia ma fai ma ofisa sili o pule sili ia o le tatu fatupe o atinai o le Development Bank. Tarafia ngai ia ua o ia umia foi ia ni whailonga mawarulunga, and he is one of the economists I totono o le tatu watunu. Le fionga ia tamale ta ia o ana whailonga mawarulunga, bachelor, master's degrees ia from Massey University I Auckland I New Zealand. Ia e talafia ngai ma taudile ia lona wala awina ua ia suia ai ia le sa turai mai I lea mtanga duenga ia le fionga ia mua auta
Moa auta Raye Silipa. Ioi. Ia, le fau fai lo mai le urua ipine auro. Ale tatou atunuu, ia ma le urua ipine siliva. O le li I le maenga o sisi ngā mea mamafa, ia ma le tamaitai o se ine stars, se fulu valu tausanga le matua. Lua ipine le tatou talonga ale taupulenga Britania I totonu o le ai o Glasgow, I fea I Glasgow, Australia Ioi. Ia po fea lava I Glasgow, io isia e salasalaso. Pena, ai me tau leo fai lo mai tasil pine auro, tasil pine apa mea, ia mai le vaenga o le vaenga si me mafa. Mata upu leo te fia tala noa tuai, o le mata upu o le ave esea. Leo ufa manino mai. Ave esea le lango ia whaftai Scotland. Glasgow I Scotland, lea ulo whai eita alonga tau pulenga o Britannia. Lea ua lua tatu pine auro so far. 1 gold and 1 silver. Ile sisi ngā me mafa. Leo ufa manino mai le ave esea ma le whaamuta. O lango tau tupe. Ale malo mai le Unilakapi a Samoa. Not in Rugby Union. Mai le Lakapi Samoa. E mele na tam whai atua ia. Le mone tangata e whaalualuo manatu malangona. E le whautuaina. Ioe, ia lea la ua ave ese le lango le malo. E ave ese lola le lango le malo. E le la tau te le toe avea I la tau masui filifilia o Samoa. E mwhana o la tau se meo ia. E le se au o Samoa. Ia wa le te leo le afianga le wa afiai. No fat foi le me leanga me leo la kau whao so I stangata. E wa whanongo longo fua ia tu le epa malimoni. Their time was over. Been over. Finished. Done. Finito. Oma. Ile mfaila na ese tangata nei male taita ia o le malo. Ai la te mfaila tu te taita ia vanga ia. Malato pule mea ia. Ioe. Ia lela ua finalize mai le malo. Ua tapunia le pā asio. Leo ua tapunia le whainga malo. Ava noa ia. Sila la tatu o nui ai. Ile whangofie. Ua tapunia lo ava no tau tupe. Meaning, tau te leto representinga Samoa I se auto te tau whai ape. E leo maila ia le IRP. E fofofa fitau ia. Afa le no whai atu. Samoa can survive without rugby. Yes. Samoa can survive without rugby. E saudata. Anyway, I le survive le Lakapi without Samoa. Ilen survive le Lakapi. E au noa lo ma le lango Samoa. Tu sala pe filfili tau au. Ele o tau se au filfili a Samoa. E sao. No fala ia le te leo le afianga o mor tangata ai tu matila e whapia pule, e whapia poto. O ala la kula kapi ko nga nge fenko ngi la kula kapi fa. E ngata ia yo la lo uru mfa mena la kapi ai. Au se upu la tusa pe fiani tupe. E tote e sa ni yo to yo e represent mata o ele ngo Samoa ia te uto. E wala. To fa fa e ta o me fa fa longo fa mo sta. O fa nga malo e pe o le tama o le atu fea ngai maisi malo. Au le va e fa fia poco tu le pale ioe. Wa umano na taimi. Po le alo na tamai o le alo na poto o le ale. It's done. It's over. Ioe. The people of Samoa, the government, the people of Samoa has spoken. Wa umana tusi le latu lima. They chose people. E fai mau latu teitai.
They already chose people. He has spoken. O oma na fai le filinga le atunu. O ai e fai mo matu te tai. Lau le maritoa. O ai mai o le kapeneta. O utoia o matou filia. E sipalo fo il tai tai ngata ngata ni. E pule fo i sa mo te me te avese. E wala. E sa pese. Ai leo le ave ese e sa mo o e tura e pa male no fo le atunu. E sanga fai alu fa alwo. Sanga fai alu fa fia poko i kongo le ku. Nanga le kongo le ka fa fia poko. Le fai kanga kaia. Io ko ke o fa so isi tangata. Ko ke kau fa oso tangata. E fai ma o tau mosan mele. Leo fai atu tatu por kalame. Tu unelo. O elea leota. Sami leota. Pali sami leota. Orna. Leva na fai atu tu walalo ya auto. E oso e able fono. Io e au noa mas without communication. Io le mafu anga ole communication breakdown. It's a huge problem. Se fa fita uri tele le ai se communication. Ai tu e an fono le ERP o mai la ERP for me. Le ai. Ele need Samoa don't need IRP. It needed IRP, the government of Samoa. Nanga isia, o le lakapi Samoa, e lalo le malo Samoa. Ya, o mai la IRP e fai le kongo o haku Samoa. Ya, ele mga umia tatu Samoa, mga umia la IRP le lango le malo e ana le au lakapi. Mela ngai mo fa fia poko. La fa fen ko fa longo ka o lai ku ngai. Ku le pai ko le to wa uma le kai ku le panga o soinga o nga control leo. Yo le official leo. Wa uma no so leo. Le fu ko yo so mai o na fa nga ina il famsino. Al famsino o le pila, one of the pillars. Na tu te vai Samoa. Na tu te pule Samoa, famsino ka peneta. Malea. Palmengi. Ale foringa mai fe kokoa I fa pe. E a fua mai sia. E a fua mai tangata wa leva nga pale mia I le atu. Le nga ke fia nga luanga kau fa au soso. Kau fa valea I kaka. Ewe. Ewe na. Wala. Ia leu kapuni. O le tapunia, o le whaamuta, o le sosoania le malo I me tautupe. O le whaamuta I fo ili na. O loutou toi a vea o le ngō Samoa I me tu te whio ai. O hau kou, avi kou olu ka pi kau I o kou. O I kou wam koe kau ave le ngō Samoa. O e kau le ngō kou ke wilanga. Yo e. He, leanga le mortangata le ustai. Leanga. Leanga tangata mo le mortangata le whautuaina. Leanga tele. Awe le fai so ata tu por kalame. Samoa can survive without rugby. Lakapi is nothing compared to tunu. O le fai atu le apa atu le malo I le lakapi o le alofa I tupulanga. Tupulanga Samoa o e fia I le lakapi. Ai au maila o kou ia ko ke fai ko ke kau fai langa mai I o kou umia vanga ia. Na lo fai le tupulanga. Ale fai ko kupulanga. O ko represent New Zealand. Represent Australia. Ka ki e pesa mo nga vai le o au si le mo me pingi au rosa. Yo. Ele nga o ko la kapi e ame ele attention o le malo. E sili atu le ame tupe le malo e atina e ele au si ngale. Ma ame mal au si. Nei lo o ko ie ka vale ai le ku marku le ska ia. O le fai atu le malo ko o le fai me pule kuku le malo le ai. E lo se pule kuku. O foi esa ula kapi o ke langoinga. Io asanga o e fai o fa se o me ka. Asanga fai anga la kapi o vai ko ku fia se lau la kapi sam. Ele se fia makamaka se la kapi. Io
ku uronga la kapi ayo vai do sisinga do kau de lele ngau kasiping aulo kasiping siliva enga palalu mele mo la kapi tato ia na io le o failo mai ua approve el kapeneta ia le sitanga o pasese taxi mapasi io bang tahu ya mata masa mo le tato twin otter nei tu ainga o le twin otter valeli e nau singo mai le oso ese male runway o le valeli tu le runway ai oso i lungo le mukia ma oso e makifa ko e lalo le pese au kunga au singo mai le tato valeli e musul ka ko paila ke aver valeli o ngatono le runway if you oso ko ngava ai fa ko mana spendele luas fulua miliona fa to mana repeal le afi ma fai me fa pena fa le layer fa le tu ainga le twin otter yo i fair feeling all in ule fitiuta manua na fa pena mai au tafole runway ele fio sorka ku vale le lungole e musul paila te fa oso tono le runway e fiaru se i se tonga va te me fole le se autu ma se me va pena lo se fulua miliona fato a uma na fale le fio vale le na mai i Canada le man fo ya Dele lopo le va mo mua le por valo na lua. But both of them fato mai on the fafo. Alu le 4 miliona. To tongia company valele ele to tongia se mano pento yo to tongia kam. Ale to fape. Yo tele ulo ele to societala po le asia faina e ele tangata na faina le au yo tangata sa faina luanga i to tonu company valele. Na ulo a faina non au ile le skengi le. Se faia mal faitete me alta totunu io faia mal faitete toinga me fape o le malone ni a fenga duanga senga duanga a eskengi se ka vale ia ke oi pe ke fai me se seles kanga e ave o fai lo drug test man mena tanto pisamo po ai accident se ka vale eskengi se ka vale to tono samo po lau lava me totino po la wata vale e mo otro e leo ave o drug test yo su e polan ma fo angol skengi la pa penga fo la vale le ka kawa drug test le paila ke le nga so i kur vale le 22 million is a lot of money yo ia na o tai au leso Faralia Samoa le watu e whamasinonga se teimi muli a mai se tali ale fionga e whaipule ia tuia e tusa male tangi ar tangata le ingo ia ioe lena la tau wā tai ala la sumnuri e te tauna o tu leso tai au ua maua tuai ia se tali ia tusia ma se tali ia on whanga yoilola ia leo le vaengan whamasinonga ile tua ia male ia ono tatu teimi ia tele sa ufia tala noa i nim tau au manatu o titoi tala noa ia ile aso Faralia male tatu malo masani pe atal whengai na utaru sanga ia le ale satu por kalamitai au ia ona o le whamoe la awa ia tu e tatu tautua ia masi i o whelo ia tu ile whetalainga ia Dr. Pau au sange, Roy au sange i le aso atai au. Ia e mortemi nei, natua a whasetua ngalu tautua mele unanga. Ia ole a seu whanua, ia le unanga o le nei a fiafi. Aro whangia le atua lau soifua au auna, tai o le tatou malo, mai ai le au malu le malo malana masiofo, ia o le
paenga o suia tofia ma la to fatua fa pena foi do fionga ile li pa le mia ma fatua ma ka peneta o misa lang lo fionga ile fon fitalai ma sui fon fitalai ia te nane fo I le nata la ile I tuangai ni o tu faiva ia te tai o e kalesia ese tu tono o tatou atunu manuia tele lau tu te inga o Samoa na lua ma lotu tu tasi tutuila ma manua mana tuane Samoa ia le mata upu o lo whengai ma tutuila manua ile elia ia pole seabed mining pole suaina o le lititai ia pe ona batuai ia le finangalo le nei malo mantuane ile tatalo ia mantuane foi ile lango o lo te iai ia le territory mo le termine o lautu ona masani o tuila epa whaftaili o sua o te whato